Так, мы в эфире, да? А, мы целяй так вот, да. Всё, мы в эфире. Ассаламу алейкум, суьйре дика йойла. Шуьца ву Орци Аслан, канал Реалити. 30-й, 30-гӀа, июнь бутт бу, 2022 шо, шуьца ву Орци Аслан. Так, ша верг чу мел вогӀу марша а вогӀийла, могуш а маьрша а леладойла шу. Дала дукха а дадойла шу. Вай хьагуллуш ша. Асар вайс чат проверить йийр ю. Текст, да, текст. Текст. Ша верг а марша вогӀийла, довиле, ва алейкум ассалам. Всё будет Ичкерия, спасибо большое. Витаю, чеченец, Артём Чеченец. Витаю вас. Ури марша вогӀийла, ша верг а марша вогӀийла шу, вежарий, йижарий. Вай стрим ссылка шайн бойшчан, бийшчан, WhatsApp чохь, Facebook чохь, социальный сеть чохь. ДӀайскхос, алсам хьан чу а веана, хаттар дан дезарг, шен вистхила луург, хьан вистхир ву. Нохчий нох, Чирий, ассаламу алейкум, ассалам. Ва алейкум ассалам, нохчий нох, марша вогӀийла. Хьо, вай дӀадуьйлуш я, Украинехь долу хьал, иза вайн чӀогӀа важно ду, цундела Украинехь долу хьал хьахийра дара ас. Украинехь герз а хьакхаьчча, вай ма-аллара, Украина, мел ваханчун яккхий проблемаш хуьлуш а ю, хьан хетарехь дальше кхин яккхий хир а ю. Тахана, Украино масийтта направлениехь шаьш контрнаступление йолийна боху дуьхьал. Иза сиц-сиц первый когаш бен бац цара боху, как разведка боем боху цунах. Ближайшее время, ду-кх цунах, хенаш дукха хан яьлли, Украино хаза нехан санна чӀогӀа, пес йогӀийр йолуш ю-кх муьжгаше. Так, со хаза муха хеза? Дика хезий сан звук, муха ю? Дика юй? И так дуьйгӀу. Таханлерчу дийнахь, 35 600 муьжги, муьжгашна юххе хӀоьттина цига ваханарг, украинцаша каш вахийтина, Делан къинхетамца. Цхьа танк а юхийна, цхьа дӀадаьллачу суткехь. 1573 танк ю общий. 790 артиллерийский система юхийна, 246, РСЗО, реактивная система залпового огня. Исс юхийна уьш, дӀадаьллачу суткехь. Антиаиркрафт олуш ерш, 104 юхийна, цхьаъ чу яйтина селхана, суткехь, дӀадаьллачу суткехь. Кеманашах, 217 кеми, 185 вертолёте чу даийтина. ДӀадаьллачу суткехь цхьа хӀума юхийна яц, и бохург ду, кеманаш гӀаьскхи лелаш ца хилар, кхачалуш ду. Шаьш ойла е, 217 кема. И ах цу тӀера дӀадаккха украинцаша, цхьа жима хаза деш тӀетоьхна, 100 сов кема чу даийтчи, хӀу ю вара, 185 вертолёте даийтчи. 100 кеми, 100 вертолёте даийтчи. Инзаре дукха чохь болу пилоташ а, уьш а, ма буй, дукха Ӏама а беш, элита ю бохуш. Уггар боьха преступникаш, уггар чӀогӀа, Ӏазап эца дезаш болу нах уьш бу. Цара вайна тӀехь чӀогӀа ницкъ латтийна. Так, БПЛА, беспилотный летательный аппарат ю, оперативно-тактического уровня. 641, юхийна, цхьаъ яийтина селханчу дӀадаьллачу суткехь. Крылатый ракеташ 143 чуяийтина, цхьа ракета ю чуяийтинарг. Дайта корабль ду, цхьа суткехь корабль доха ца дина, корабль, катерш, 2602 автомобильный техники, цистернаш югӀина, йиъ ю уьш за дӀадаьллачу суткехь югӀина. Специальный техник 61 ю. Иза цхьа ца югӀина. Уггар яккхий потеряш противнику, мостагӀчо, муьжгичо, Бахмутский направление. Цигахь хилла церан уггар яккхий потеряш. ТӀаккха и доцург а, НАТО-но тахана шуна гина хир ду и, гинчун. Тахана Йенс Столтенберго, кхечара дукха болх бина, дукха паччахь НАТО чӀагӀъелла, конкретно некъ хьалаьцна, шаьш дӀагӀон болу Россия ю цара юьйцуш йолу враг аса хӀинца, хӀара гӀазкхийн маттахь яздинарг юьйшур ю ас, юьйшур ю ас. Но цхьаккха ду, Змеиный остров бохуш яра-кх хьалха цхьа, украинцаша шайн тӀе корабль деана, гӀазкхийн корабль деана, дӀадовла цигара аьлча, ца довла аьлла цхьа хатӀ до цаг олуш цаьрга йо, цул тӀаьхьа массара дийца а дуьйцуш русский корабль бохуш. Иштта цхьа хӀума ду, и гӀазкхаша хьаяьккхина яра. Царна цу Змеиный острована иштта цхьа территори ю кхин цхьа, и открытый. Цу меттехь украинцаша ракеташ еча, бомбанаш еча, кӀелбитина гӀазкхий цигара бойда. Наступление украинцаша йолийна, Змеиный остров, иза стратегически важный ю, хӀунда аьлча цу тӀехь дӀа а хӀоттадой цаьрга герз, дийа-сийа герш детташ, чӀогӀа ницкъ бора. Иза дӀахецна, и Змеиный остров дӀахецна. Юха Российский Федерация, НАТО-но аьлла ду-кх и. Концепция НАТО на окху шаран, 2022-чу шаран, церан стратегический концепция ю и, боху кхин даьлча, кхин хӀара шо дӀадаьлча а хир ю боху ду и. Российский Федерацино уггара кхераме, уггара боккъал угрозаш йолуш йолу безопасностан, шайн безопасностана, НАТО пачхьалкхашна, дуьненна стабильность галъяккхара, оцу евроатлантический регионехь гӀазкхий бу аьлла признать бина НАТО-но тахана хилла йолу чига. Юха оха генеральный штабо хьадуьйцу, украинский генеральный штабо, украинский САУ ю Богдан калибр 155 миллиметров. Кхузахь яздина цара, гӀаьскхаша и остров Змеиный олуш йолу и латта шаьш дӀахуьйцучу хенахь, жест доброй воли ю аьлла и гӀаьскхаша. Типа, тхо иштта гӀунах ду бохуш, тхо иштта гӀунах а дац, оха иштта шуна гӀуллакхана, тхаьш мир еш, тхаьш машар беш, тхайн иштта дика нах ду шаьш аьлла, цундела йитина аьлла йира цара. Жест доброй воли ю элира церан, цхьа клоуно. ТӀаккха генеральный штабо шай и ракеташ юй, Богдан олуш йолу украинский, 155 миллиметровый. И дӀатухуш, сурт чу а диллина шен оцу генеральный штабаца, Facebook чу, страница тӀе, цигахь яздина: «Один из стимулов жестов доброй воли Российской Федерации — украинская САУ Богдана калибром 155 миллиметра». И Богдан йиттина хир ю-кх цара цу Змеиный острован тӀе. Цундела и иштта с подколом жест доброй воли йойту. Иза вай дуьйцуш дуккха хан ю, ну, вай нохчашна вайн дукха дика хууш ду, гӀаьскхи оха буйнах бен кхеташ вац. И буй тахана, и мер тӀе дуладелла долу цӀий дуй, и цуьнан саццалц, и дика ву, и сецчул тӀаьхьа юха а ша верг юха а дӀаволало. Цундела хӀинца дуьнен чохь а кхетта, НАТО а кхетта, нохчий а кхетта, хӀетта-ветта вай кхетта дуккха хан ю. Мотт, адамийн мотт хууш бац гӀаьскхи. Юха начальник главного оперативного штаба Громов бохуш ву Алексей, генерал. Цо брифинг йина тахана, цу тӀехь аьлла цо ВСУ наступательный действеш йолийна массо направлени тӀехь. Делан къинхетамца, гӀаьскхи пес йогӀуш ю. Пес йогӀуш ю. Так, дӀадоьллу суткехь маса вийна ма ца хьахийра ас. Собар делаш, риц юха листина вай. 150 вийна дӀадаьллачу суткехь. Муьжги вуй. Муьжги. Холодильник ши, лелийна тӀелхаший, хӀумаш лечкъа веана волу мижги вуй, уьш хьалабехкан-кх. Кхин цкъа цхьаннена бале буьйр боцуш. Так, генштаб ву кхин а хӀун аьлла ац, Громовс аьлла-кх иза. Алексей Громовс. Генеральный штаб ВСУ-н хаьа, Белоруссу Россина гӀо деш юй, шайна дуьхьал тӀом беш. Иза аьлла замначальник вуй, Главного оперативного управления Генштаба ВСУ бригадный генерал Алексей Громов, короче. КӀентиг хьан гучувуьйлуш бу-кх генералаш да са. Юха дальше хӀун аьлла Громовс: «Россияне оставили Змеиного, не выдержав давления ВСУ». Шаьш бина болу ницкъ. И ла ца делла, ла ца белла, дӀабахна йойдах, короче, муьжги. Так, собар делаш, кхин а яра кхузахь. Так, всё, и дӀаяьлла, всё. Таханлера информаци и дӀаяьлла, тахана хӀинца вай гӀуллакхаш дуьйцур ду-кх вай. Так, доьгӀна, дац, доьгӀна. Шу комментареш вуьйшур ю. Комментареш яржае, вежарий, йижарий. Яржае вай стрим массаьрга, группаш чу а кхийсса, WhatsApp чу а кхийсса, Facebook чу а кхийсса. Массарна дӀакхачийта, шуна ма-хаъара, вай канал доцург, кхин каналаш запрещать деш дац, вай, ну, антитеррорий канал дуй хаьа суна запрещённый масийтта. Сан канал ду, ши канал уже запрещённый. Россияхь могуьйтуш дац, шайн ма-хуьллу, вай доцуш санна, доцуш санна-м бу уьш, бакъдерг дийцича, и цӀера гергара нах, царна террор латтош, и кхуш юла а елла. Цхьацца тешнабехк бо шаьш бохуш, лелийча ю и боьхамаш. Амма цӀе а ца йоккху цара, вай цхьа вай беш болу болх чӀогӀа шайна цхьа хаа ца луш санна, иштта къамел до цара. Иза дика ду, хӀунда аьлча вайн, вай мостагӀий дуй нахана дӀаго, хӀунда аьлча гӀо хьадара цара вай канал запрещать ца дахьара шайн фашистский Россия. Цара вай беш болу болх мах лахара хада бахьара. Цара вай мах лакхара хада а бо, вай Дала мукъалахь цхьацца юкъара вуьйлуш. Ца нисло шуна уьш постоянно я нагахь дийца хӀума доцуш хуьлу, хӀунда аьлча кхин хӀума деш, хӀара шадерг а курсе ца хуьлу. ТӀаккха вахиан просто шу гархьама, шу гар аьлча, со гайтархьама, шуьца цхьа жима хабар дийца, нагахь иштта Ӏад а, вуьшта Дала мукъалахь систематически вайн чӀогӀа важный долу хӀума обязательно вай кхайкхийр ду. Цундела вайн кхара новкъарло йо дела, шу сторонний зрительш хила дезаш дац, шу граждане, вай шадерш а граждане Чеченской Республики Ичкерия ду, вай ваьш решать дан дезаш ду, вайн цхьа амир ваьлла, я цхьа президент ваьлла, я цхьа дика саг ваьлла, цо вай кӀелхьардохур ду боху, бакъ дац шуна, вай ваьш динарг бен цхьа хӀума хир а дац шуна. Вай барт а хир бу шуна, вай пачхьалкх хир ю шуна, вай бакъонаш хир ю шуна, вай жоп доьхур ду шуна вай мел вийначуьнгара, вай мел вийна волу сагах. Дала мукъалахь, берах, зудчух, массо а адамах вай цара мел дийна долу, вай цаьргара шорта рицкъ хьа а доккхур ду шуна, цхьа а шеко йоцуш. Амма и вай ваьш дан дезар ду. Ваьш цу хӀуманна тӀе а дойла, цу хӀуманца бала а кхочу. Массара а не просто хьажа а хьаьжжа, дика къамел дара, интересно дара аьлла, дӀа а ца йойуш, хӀора мо, хӀора дийнахь жим-жима цхьацца хӀума вай вклад ян еза, комментарий язйина, дош аьлла. Кхечу агӀор цхьацца хӀума далуш дерг шен-ша далуш верг. ТӀаккха чуьра вай бераш кхетадар, кхуьуш долу вай бераш, царна объяснить дар, президенташ муьлш хилла вай, хӀинца лаьтташ долу хьал муха ду вай. Вай хьал чӀогӀа дика дац, хӀинца дикам тоделла догӀуш ду и, Дала мукъалахь, кхин а дика толур ду и. Амма чӀогӀа дика дац. Вайна юкъахь шорта аферисташ бу, вайна юкъахь мошенникаш бу, хӀорш ахчанах, бохчанах, шайн варий да тӀом беш волу тӀемало ша верг вахха а вухкуш, шайна луъург хьадеш нах бу шуна. Цундела аса хӀара иштта юха-юха дийцаргӀа, цхьа, со цхьа барт боху бахьа чу хьо цхьаьнница а там тӀе ца тойий олу. Со тӀе а той, сан накъостий а бу, сан накъостий гуш бу, гуш боцурш бу шуна шорта, шорта, сох дог лаш, ас суна хӀуманна тӀехь подсказка еш, цхьацца хӀуманна гӀо а деш. И нах бацаре, цара со уже я хьераваьккхина хир вара, кхузахь ша йолу лелаш йолу акуланаш, я цхьана бердах вахийтина хир вара дуй, бердах вахийтина хьовсур уьш, Делан къахетам, цхьа са бахьана долуш сан хьекъал кхаьчна хӀума дацара, Делан къахетам хьалха а баьлла, ца нисделара. Цундела вай ваьш яржа а еза шу интервьюш. Вай шаьш тешарг дуй, суна, сайна хуург ас дӀа а эр ду, сайна гуш дерг а эр ду, шадерг ала йиш йоцург ам ца олуш Ӏийр ву со, амма къоманний, вай наханий Дала мукъалахь вай цхьана хӀуманна тӀехь, ямарти, аьшпий, там, хьайна выгодий бохуш, и хӀумаш я вай дийр дац, я вайна хьагуш болу накъост, иштта накъостий бен вай бан а бац, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, кхин хир а бац, Дала мукъалахь, мел чӀогӀа а хила. Цундела вай ваьш дан дезаш ду шуна, активный хила дезаш ду шуна, бала кхача безаш бу шуна, вай бакъонаш ю шуна уьш, деш дезаш ду шуна вай, лара дезаш ду шуна вай, вай деш долу хӀума, хӀунда аьлча дезий доккхий хӀума ду, эзаршкахь кегий нах шайн синош дӀаделла некъ бора, миллионами адам, хӀокху 400 шарахь сов, гӀаскхаша вай дойуш, вайн дуьхьал тӀом беш, вай мохк хьабоккхуш, вай хьийзадеш. Цара массо а агӀо байъина хьийзина нах бу, тӀаккха цу нахах массарех а вай жоп доьхур ду. Вай цкъа а гӀаскхашца хир дац, вай гӀаскхашца хила йиш яц. Вай гӀаскхашца хила бохург вуй, гӀаскхашца барт бан беза, цхьа хӀун яхьа динарг услови хир ю. ХӀинца цхьа видео гина суна, бехк ма билла, дера дийцина, хӀинца шу комментареш юьйш шуна ас. Джохар Дудаевс боху, шен условеш гӀаскхашца переговораш яр хӀун ду? Тхан нах, байъина болу нах тхуна хьалао, шадолу эскар ара а даккха тхан махкара. Немедленно международное сообщество, ну, дуьненан юкъарчу пачхьалкхаша гаранти а лой тхо признать де. И ша йолу условеш вай нарушить йира и веллачул тӀаьхьа. ГӀелделла дара, хӀун дан деза а ца хаьара, шадерг дара, амма оцу тӀе вай ца кхечара. ТӀаккха вайна 2001 год, 2000 дуьххьара шо кхаччалц отложить йина бохург обман ма яра иза, хӀей нах. И муха ца хаьа, и муха ца кхета. ГӀелделлий, кӀелдисний хаьа, но уьш вайца переговораш я буьйлабеллачу хенахь надо было давить, стоять на своём. Но и хӀумаш дӀадойла, хӀинца дӀадойла хӀумаш ду уьш, хӀинца дийцича эрна ду уьш. Вай хӀинца хӀуъа хила, наг санна боху ас, со весет ду-кх. Аса гӀаскхаша цхьа хӀума ма дийлаш, цхьа хӀума, цхьанна агӀо цаьрца цхьа хӀума хила йиш яц шуна. Граница цаьрца любой куьг язъеш вайна юкъахь лаьтташ пачхьалкх хила езаш ю шуна. Стопроцентно и гӀаскхи кхоьруш, и американцаш а бу, англичанаш а бу, кхин а цхьацца пачхьалкхаш ю. Хьал французаший, немцаший, украинцашна юкъе вуьтуш цаьрга кегийнарг а вайна гира. Реально вайх тера йолуш и цхьа Америка ю шуна. Иштта независимость яьккхина ю и Британех. От Британии. Масийтта пачхьалкх ю уьш, ну, шайн закон кхоьллина, гӀарчӀаьлла, йоккха пачхьалкх хилла-кх цунах дуй хӀинца. Английский цивилизация, английский империя лахлуш яра, цу хенахь иза английский, англосаксонский лара йиш йолуш ю, маьрша, свободный пачхьалкх американцаша, массо а агӀо шайн хьекъал кхачар, кхечу континентехь уьш хилар, кхечара тӀемаш беш, цу тӀам юкъахь доккха дакъа зе ца хуьлуш, иштта цхьа шайн хӀума нисдалар, массо а агӀо аьтту баьлла-кх церан, цхьана агӀо нисделла-кх церан. Цундела и чӀогӀа пачхьалкх, и американцаш хуьлийла уьш, я кхин йолу надёжный пачхьалкх юкъа а хӀоьттина бен цу гӀаскхаша цхьа хӀума ма дайталаш вайга. ХӀуъа кхунах хила, и динарг предатель ву шуна, и динарг 100% вай гӀаскхаша кхуьссур ду шуна, 100% цара вайна аш буттар бу шуна. 100% цара хьийзийр ду шуна. Цундела юкъа и гарант воцучий, иштта доцучий цаьрца цхьа хӀума. Ни в коем случае, никогда. Суна дика бойзу шуна уьш. Суна чӀогӀа дика бойзу шуна уьш. Вайн массарна а бойзу уьш, бойзу, но цхьацца моменташ тӀехь чӀогӀа-чӀогӀа дика бойзу уьш, шайн хала хиллачу хенахь. Боьлхур бу шуна вай нохчий, къахетамий ду, чӀогӀа ду. Къа а хета вайна, хаза хабар дийцича, хӀара важий олий вай, и а до, чу са ма деана, аса бу юкъа и дика тухур долуш бу шуна. ДӀахаалаш и. Такс. Галерея флагов. Да, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Ша верга марша вогӀийла, звук дика ю эла, гира суна иза. Дела реза хуьлда, нохчи. Марша вогӀийла, хьо а йогӀийла марша, леди. Так, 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 чӀогӀа хаза, да, так, так, так. Украинаш леташ бу, да, украинаш бакъдерг дика леташ бу, Далла хастам бу. Ну, цхьа кхаъ ду шуна, хӀей нах. Вайга тӀом бан гӀо боху Украине. Меттиг кечбо боху, шаьш доьлху ца боху, шаьш кхузахь ду шуна хьан дуьйла ца боху. Оха шуна меттиг кечдой, шу юха ара ца дахийта, шуна проблемаш ца хилийта боху. Баха ца беза нохчий тӀом бан. Баха ца беза. Цигахь берш буй, цига дӀавахана Муслим Чеберлоевский, Адам Осмаевий, и вийна волу, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Ӏийсай, и нах, уьш тоьаш бара, и Саша Белый вуй, Сашко Белый, уьш 12 саг вара шуна вай цӀа веанарг. 12 саг, 40 миллион къомах. Вай 12, 12, 2000 нах бу шуна цигахь. Тоьаш бу шуна цига. Ма гӀолаш цига, ма делаш и. Доккха зулам ду шуна, вайн после геноцидный къам ду вай, къахета дезаш ду вайх. Да, шена луъург-ма, даггара шена тӀом бан а лаьа, кхузахь дӀакхалха а лаьа, чӀир эца а лаьа бохуш, пожалуйста, да, гӀо, тӀом бе, вай цхьа а хӀума ца бо, вай украинцаш поддерживать бо, ткъа вайнаш бийр бу. Амма шен махкахь ца бинарг, нехан махкахь бинарг, шен махкахь бинчу санна, шен къоман турпал хир вац, веза а хир вац. Иза а вайна хаа деза шуна. Ас Украинехь тӀом бинийрий, ас Сирехь тӀом бинчара хӀинца шаьш бина а ца олу шуна. Цунах хӀун хилла хуу дела. Потому что уьш дуьйцуш ца хуьлу хӀума. Дуй, хӀунда аьлча ирча хӀума дара Сирехь вайн динарг. Ирча, страшно ирча хӀума дара. Вай гуманизм тӀе довла деза. И бохург дац вайга арми хила ца еза, герз хила ца деза, кхидерг хила ца деза. ХӀан-хӀа. ХӀинца вай просто дугӀина ду, геноцид йина ду, хало лайна ду. Вайна чу са да деза, вайна чкъор кхиадан деза, цхьаъ а, шиъ а, кхоъ а чкъурш кхиадеш, цхьа аьтту бан беза вай. Так, собар делаш, жимал, иштта, иштта яхь. Иштта хӀума ду. Так, коммент. Дорогой Аслан, витаю, ничего не понимаю, но точно знаю, что ты несёшь правду и добро. Храни Господь Украину и Ичкерию. Спасибо, Светлана Хадзевич, спасибо большое. Витаю вас. Так. Аслан ша верг метта ваьккхина. ХӀа, иштта, так сложились звёзды, да он. Дала иштта нисдина. США, Америка. Ассаламу алейкум. Салам, маршалла ду массаьрга. Ва алейкум ассалам. Так, русские победоносно отступили. Так. Чечня не Россия, марша вогӀийла. Так, мы ждём жест доброй воли от России по отношению к Ичкерии, чтобы они оттуда свалили. Дала мукъ, Дала мукъ. Леча Даш, ассаламу алейкум, салам ду, салам, маршалла ду. Ва алейкум ассалам, Леча, марша вогӀийла. Так, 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 так. Россия бусалба пачхьалкх ма ю, цундела хьо антитеррорист запрещённый ву цигахь. Россия бусалба пачхьалкх ма юй, цундела хьо антитеррорист запрещённый ву цигахь. Да, шай воцург, контролехь воцург запрещать ву цара. Ассаламу алейкум, ассалам. Ва алейкум ассалам, мистер Татиннеке. Татиннике. Всем входящим ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Аслан, Дала мукъ, Дала мукъ, Дала мукъ. Барт ца хилча хӀумма а далур дац, бо нохчий дальнобой. Абсолютно, нохчий дальнобой, я с тобой согласен. Барт ца хилча цхьа хӀума далур дац. Амма вай барт сен тӀехь хила беза, иза къастадан деза вай. Вайн юкъера суна объяснение яц. Хьан гуш ерг? ХӀинца Абдурахманов бохуш ву цхьа блогер. Иза гӀаьскхаш хьаваийтина белхало ву. Открыто, с фактами, дукхаза дийцина, дукхаза аьлла. Шега баьхна хьан вола, къа диста а дуьллу, къаста а до, ас хьоьга хьан ала, ас хьоьга хьан ала, нахана гойту вай. Хьан ца воху, хьан ца олу. ХӀунда аьлча ала меттиг бац хаьа, цунна хаьа, дийца долийчу хенахь дуккха хӀумаш гучудийр дуй. Кхин хӀумма дацахь, Ша ас агент ву аьлла, со кхеле вала йиш яра цуьнан кхузара судицани. Ас доцург кхуллуш со сагана хилча. Ас стагана цкъа а доцург ца кхоьллина, Дала мукъалахь кхуллур дац, Дала лардойла вай цунах. Амма цу сагца и дӀакхайкхина лаьтташехь, батальон шайха Мансура юкъера сага а тӀехь цуьнан связи вуьш хабарш дуьйцу. Вай, гӀазкхичуьнца, гӀазкхи русский офицер вуй, служащий русский офицер, ФСБ, МВД, военный, цуьнан связи вац, цуьнца интервью ялар гӀоле ду. Агент, юкъе ваийтина аьшпаш буьйцуш волу агентаца. Иштта хабарш дуьйцу. ТӀаккха цунах бан беза ас барт. ТӀаккха сайн нигатах вон веза со. Цу массо а гӀазкхаша хьакхаделла долу хӀуманца цхьа хӀума хир ма дац, цаьрца дов бен хир ма дац, аьлла, со а, сан накъостий а ма буй. Такого же мнения, как и я. ТӀаккха хьаьнца барт бан беза ас? Хьаьнца хӀун дан деза? ГӀазкхашна тӀе болх бе, 3 сахьтехь сов соьца машен чохь, 4 сахьт, 3 сахьт, ах сахьт соьца машен чохь хьа а вогӀуш, гӀазкхашна тӀе болх бе бохуш, Закаев правительство юкъахь хилла волу сагца юха Страсбургехь цхьа мероприяти цара еш, мила вара иза? Ӏалимпаш бохуш ву-кх цхьа накъост. Цунна тӀехьа хӀоьттина лаьтташ ву иза. Цуьнан саг вуй хьагойтуш. Цуьнан вуй. Суна цу хенахь хаьара иза, бакъдерг дийцича. Хьаьнца бе ас барт? Русский дом чохь, кхуза Берлинехь дом цӀийно хьадоьллачаьрца бе ас барт? Я Венехь музей чохь Кадыров, гӀаьскхи ю кхин, Кадыров ю аьлла цӀе тиллина. ГӀаьскхи байракх, нохчаша гӀаьскхашна елла, гӀаьскхаша нохчашна шаьш оккупировать дечу хенахь вайна елла ю шаьш бохуш йолу байракх чу йиллина болу нах, цу Закаевн гондахь, цаьрца де ас общаться? Хьаьнца бе ас барт? Любой цӀена сагца, Дала мукъалахь, со открыто ву, хилла а ву. ЦӀеннаг ву гӀаьскхашца связанный ца хилчарна. Ваххабист вала, и каратист вала, массаьрца а сан бийца мотт хир. Амма и ваххабистша бу бохурш, царна тӀехьа лаьтташ ду кху спецслужбаш хуьлу. Иза надо понимать, это тоже момент дуй. Цундела вайна хуучу агӀо, вайна Дала хьекъал деллачу агӀо бен вайга болх балур бац, вайга хӀума далур а дац. Амма гӀаьскхи бу аьлла, гӀаьскхи Ӏедал дуьйцу ас, гӀаьскхи са друзьяш бу гӀаьскхи, вай агӀо са а гаттеш бохуш. Уьш боцурш сан друзьяш бан а бац. Вайна са гаттеш боцурш буй, вайца бала боцурш, я вайна бакъош ца луш берш, я ялийта ца лууш берш, цаьрца вай цхьа хӀума дац. Ну, гӀаьскхи Ӏедалца вай хӀун хир ду? Цу Ӏедало мел вийна вай, вай хӀун дан деза? Правительство ю бохий? Хорошо, правительство ялахь, и правительство не контроль ян йиш ю. Ас рядовой гражданин, со рядовой гражданин, со хӀума вац Ӏедал юкъехь. Со рядовой гражданин, ну, нохчи ву со. Каждый чеченец генерал ву со. Как все чеченцы. Я, ас недоверие выражать йо-кх цу правительствон. Суна цара бина цхьа а гӀу болх бац, ас царна бина цхьа а гӀу болх бац. Соьга гӀаьскхашна тӀе болх бе аьлла саг тӀе валлалц шу шаверг теш а волуш, ас поддерживать беш, ас инзаре дукха энерги затратить йина. ХӀума ду и, энерги, кхидерг, важдерг. Но царна цӀена саг ца везара, потому что цӀена саг гучудоккхур дара шадерг а. Цундела со бегӀо хьийсара, вербовать во хьийсара. Вербовать во шайн гӀуллакх ма ца хиллинехь, со хӀун яхьа динарг, цхьана стол тӀе охьа ца хаийтиний, суна дарж дезий, я цхьа дарж ду кхаьгахь, я цхьа хӀума ду кхаьгахь. Со сайн ахчанах, ма шадерг сайн рицкъанах, сайн хӀуманах леллора царна, са цхьа сом делла, я цхьа поддержка йина, дешца, советица саг вовзийтина. Аминат ца юьйцу ас, например, Литвара. Аминат Саиева. Иза дика саг ю, цӀена саг ю, цу правительстве юкъахь министр иностранных дел ю, цу юкъахь цӀена нах а бу. Амма уьш ма дац и цигахь хӀокху кабинеташ гулдина, цхьа хӀун яхьа динарш деш. Один человек байракх хьалаайина, ас хьалаайина боху. Цундела цунна контроль ян еза. И байракх чу йиллинарш Австрия, оцу музей чохь Австрия чу йиллина Хьусайни ИбрахӀим ву-кх и гинарг. И байракх дӀаяьккхитинарг цу чуьра. Кадыровский ю бохуш йолу байракх чу йиллина. И нах, и Украине тӀом беш ду вай, ГКД ю вай, ДКБ ю вай, хӀун а динарг ю вай, вай цхьа хӀара дан деза бохуш, къамел деш, уьш тӀехьа лаьтташ бу. Цигахь и важа и Эльдаров ца латтавеш дика Ӏийра. ХӀа. Иштта ца хуьлу, правительство ца хуьлу. Правительство цӀена йолуш, чекх йолуш хуьлу. Сан правительство и яц. Яц. Вай правительствош ю, вай депутаташ бу, вай кхин а нах бу, цу тӀе даьлча. Цундела я ищу настоящее, симулякр йоцуш, афера йоцуш, цӀеннаг лохуш ву со. Цундела ас цаьрца барт бе, хьаьнца а ас барт бо-кх. Любой шуна ма-гарра, любой цу Украинехь тӀом беш араваьлларг цуьнан видео чуьра, и мила ву а ца хаьа суна, хӀун ду а ца хаьа, цуьнан видео чуьра, поддержка еш, интервьюш еш, оцу бархӀ шарахь цигахь уьш болуш, батальон Шайх Мансура, цаьрца связехь волуш, Амина Акуева дийна йолуш, цуьнца связехь волуш, царна дан деза роликаш еш, видеош еш, информационно, самый царна уьйшучу хенахь поддержка еш. Ӏийна ма ву со. Цхьанна хӀуманах брезговать ца деш, цхьанна хӀуманах хьожа ца йохуш, агент вуй, ваций, хӀара дуй, даций бохуш, цхьа хӀумаш дийр ду, ас и дийр дац. Сан цхьа политический амбицеш яц, со цхьанна хӀуманах гӀерташ вац, суна хӀумма эша ца оьшу. Суна вайн нохчийн къоман бакъонаш оьшу. Суна гӀазкхашкара жоп оьшу. ГӀазкхий эша а еш, царна тӀе гӀарчӀ аьлла вай Ичкери байракх дӀатухуш де деза суна. Всё. Цул тӀаьхьа со сайн чу а ван, со сайн чохь а Ӏийр ву. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Цундела барт вай хир бу, вай депутаташ бу, например, суна цхьа Хьусайн бен ца войзу, ну, кхин а хир бу. Хьусайнин бойзург хир бу-кх уьш. Цара надзор ян еза, контроль ян еза, подотчётный ян еза. Вообще-то вай депутаташ бу, ас дуьххьара юкъавеачу хенахь, Закаева чӀогӀа дика ца дуьйцура. Суна Закаевн дика олуша, оцу комментариеш цуьнан видео кӀелахь бен, цхьа саг хаавелла вац, вовшашчарех, бийшачарех. Тхан да а вара, Хьусайна а вара. Со дуьххьара кху юкъе а веана, общаться деш. А я как юрист, ас ойла йира, вай пачхьалкхан преемственность власти хила еза. Преемственность власти парламент ю. Президент, вице-президент, председатель парламента. КхозлагӀа саг, вице-председатель парламента. Временно хилийра и назначенный. Сараляпов вара. А Сараляповна тӀе кхача хьажара со. Сараляповна со тӀе ца кхечара, суна кара ца вира Сараляпов. Нет такого человека. Просто хьо хӀуъа дан гӀерташ валахь, хьо накъост хила гӀерташ валахь, хьо дош ала, видео ян гӀерташ, интервью ийца гӀерташ, вац-кх и саг каравеш. ТӀаккха или Ахьяд Идигов вара президиум кхоьллина боху. Аш и Закаев вара. Йо, Ахьядица пообщаться деза. Йо, Хьусайница дика ас пообщаться. Хьусайн цӀена саг хийта суна, хӀинца а хийта, хийта суна, цуьнгара суна даьлла хӀума дац, абсолютно. Цуьнгара совет хила суна, цуьнгара кхетам хила суна, кхечаьргара хила суна, Хьусайн волчуьнгара. Депутаташ бац. Вот оцу Ӏедалца дара вай. А я начал помогать, хотя я был, со суна ца лаьара Закаев. Закаевс Доккин аьлларг дара, кхин а дара, са ваша бохуш къамелаш дара а дара, кхин а дара. Ну, олуш хуьлу цхьацца шен къамел деш, политик ю иза важа аьлла, ас гӀо дура-кх. Суна дуккха нах суна оьгӀаз бахара, кхин а хилар да. Ну, я со сайн Ӏедалан, сайн пачхьалкхан айса цхьа леладо бохуш лелара. ТӀаккха со машен чу, соьца машен чу саг хиъна, гӀаьскхашна тӀе болх бе элира соьга. Уггар ирча хӀума дара дуьйцуш дерг, ас хьалха цхьа гӀалгӀа йоӀан цхьа гӀуллакх доцург, короче, бохуш. Типа со на крючке ву бохуш. Бакъ дац иза. Бакъ дац, хила йиш яц. Бакъ. Прокол хилар царна. Они думали, вот мы сейчас тебя на крючок возьмём, ахча а дира обещать, суьрташ гойтуш, гӀорш ду хьуна, хӀара йоӀ ю хьуна, хьуна еза, а бохург деш, хьуна. Короче, цхьа шай ахча, некъ а, шадерг а, хӀинца Украинехь тӀом бер буй царна хаар, И Украине хьоьгахь дуккха связь ю цаьрца, гергарлонаш ду, давай ахь цаьрца хьан юкъаметтиг нисъеш, туда-сюда бохуш соьга къамел дира. Ас и массаьрга шуьга дӀадийцар. Ӏедале дӀадийцар, шуьга дӀадийцар. Массарна а ша дерг хууш ду. Цул тӀаьхьа я уже не могу. И всё. И всё. Цундела со тешаш нах бац, тешаш и нах бац, тешаш со шорта нах бу, суна гӀо деш нах бу советаца. Сайн оьшучу хенахь телефон дӀа а тоьхна, хьажа, хӀара ма ду, важа ма ду аьлла. Ну, юкъа-юкъе богӀур болуш нах бац уьш кхин. Бахка лууш нах бац уьш. ТӀаккха ас, соьга уьш балалур бац юкъе. Цундела вай кегий нах буй, йоӀарий, кӀентий, вай вовшах кхетта. Вай пачхьалкх дӀаяхьа еза-кх. Хьаа а, хӀуъа багӀа, гӀаскхаш цхьа хӀума доцуш, гӀаскхий юххе ца буьтуш, вай дӀадахьа деза-кх. Цхьа агентий, магентий, шнир юй, гӀаскхашна йохка а елла, я гӀаскхашна йохка елла, я соьмана йохка елла, шнир ю-кх иза. Цаьргара ахчанаш хьаийдеш, шен къоман дуьхьал верг, Делан мостагӀа а ву и, къоман мостагӀа а ву и, ша шен чуьра хӀусамийн мостагӀа ма ву и. ТӀаккха иштта ду хӀумаш. Так, мегар ду. Давайте шу комментареш юьйшу ас. Так, так, дела идут дальше. Валлай, остров Змеиный ма цец баьккхина цара оцу тӀе. Мел тоьхна герз къе де ду-кх. Так. США, Америка, аса Украина ма юьхьар лаьцна вайча цига оьгӀуш болу вай эмиссараш иштта кхидӀа а, шен махкахь бан беза тӀом беш балахь, нехан махка вахана нахана хьалхара тӀом бан оьшуш дац. Шена луучо бе, цига баханаш дуьххьарчу дийнахь Ӏийса Мунаеви, Муслим Чибирлос дӀабахана уьш хӀоккхул тоьаш бу-кх цигахь, буй дӀагайта. КхидӀа дерг зулам ду-кх. Нах дӀа а кхойкхуш, тӀемаш бий, вай батальонаш кхоьллина, вай чу а дахана, вай хӀара дина, важа дина бохуш. Вайна кхуллуш яц и батальонаш. Шайна кхуллуш ю и батальонаш. Кхана ламар карча доладеллачу хенахь, шайгахь ницкъ бу, оха шу сов ца дийр ду. ХӀинцале деш къамелаш ду. Докки ваша ву-кх, Муса Умаров. Муса, Ваха Умаров, Ваха. Вахиг Ӏалимпашас до къамел. ХӀара ди, тхо тхайн Ӏедал дӀа а хӀоттур ду там. Короче, скрытый угрозаш ю кхеш. Хьанна йо кхетий теша и нах шаьш угрозаш? Вай нохчий хилар дицделла теша кхана? Кадырова лелаш дерг зударий, бераш, чуьра нана а, да а хьийза буьйр бо бохку теша уьш? Уьш ца хьийза бахьана гӀола, пес чӀогӀа йогӀийра ю шун нохчийн къомо. Уьш хьийза а бина, эццахь цхьа жиммал гӀаьскхи эскар чу а хӀоттина, гӀелделла, Ӏа тӀаш ду шун нохчийн къам. Дера нур атомный энерги юй, и хӀумма яц нохчийн къам гӀаьттинчул тӀаьхьа. Иза гур а ду, дуьненна а гур а ду, къамелаш деш берш буй, совцийр ву, валла, билла сацийр вац, вуьйр ма ву, къара а вийр вац, я кхийра а вийр вац. Болтовняш юй, уьнна тхо Ӏедал дац. Дац Ӏедал. Так, русский мир в лице своего холуя Чингиза опять подстрекает Абдуллаков в Европе проводить агрессивные акции. Местные офицеры джамаатов могут снова подхватить эту тему и с ними на пару, как это было с Абдуллахом. Ичкерия forever. Да, ин шай кхузахь нагнетать дийр ду вукхара цӀа болчара. Аса соьга хаьттича, Украинера вай бераш арабаьхча дика аьлла, дикера аьлла хета суна. Вала араваха ца хаьа суна, вайга ара сага ваккхалур вац, шена тӀом бан лууш, вайга тӀом бан гӀур ву миччана. И тӀом беш болу нах ма цхьацца берш ма наркотик санна цунах, ма шен цунах образ жизни йой. интересный хӀума дуй, дӀаволало, тӀом беш верг вай сацалур вац, дуьне мел ду тӀемаш беш, хӀора къоман нах бу, наёмникаш бу, контрактникаш бу, кхин муьлш бу уьш там, и так далее. Арабалур бац вайга, я вай араба вай кара дац. Амма цига дӀакхайкха оьшуш дац. Ша окоп чу Ӏачо, шен луъург хьавола алар. Ша ду, оха шуна меттиг а кечйина, шу тӀом бохуьйту боху, и нах лебар ду. АхӀа. Собар де, собар де. Нохчийн къомах жима къахета. Къахета цхьа жимма нохчийн къомах. Уьш лийр бу, уьш бойур бу, цара тӀемаш бийр бу, хӀорш хьаькамаш хир бу. ХӀан-хӀа. Хьаькама къомо хаьржина хила везаш ву, къомо хьалаваьккхина хила везаш ву. Я шен байракх хьала а эцна Ӏад Ӏийр везаш ву, интервьюш луш, нахе кечаш яздеш, Ӏедалш, пачхьалкхаш яздеш. Всё. Кхин хӀума дан дезаш дац, кхин хӀума дан таро яц. Кхин дина хӀума дац. Нохчийн къоман гӀо деш, оцу 20 шарахь суна-м ца гина, хьан веана кху хенахь ца гина суна, оцу 7 шарахь. Нохчийн къоманца бала болуш, цхьа къахьоьгуш. Ладно, дуьтур вай уьш. Шайна гӀакъ шуна ша дега. Так, ассаламу алейкум, дальний анализ. Ва алейкум ассалам, детальный. Ва алейкум ассалам. Нам нужен всего лишь один дрон для одного дона. Нет, Чингисхан, нам нужен Global Hawk для Патрушева и Путина. А уьш дӀайойр ю хьуна, Дала мукъ лахь. Если что, вай канал хьарам ду, Россия дин ца дуьйцу дела хир ду и боху Ичкерия Forever. Хьайнаг дина, дини забанить, дини, Ичкерия Forever. На съезд чеченцев гӀур вуй хьо? И хӀун съезд ю, нохчий дальнобой? И хӀун съезд, суна хеза съезд дац. Барт болуш цицкаш, барт болуш жӀаьлеш ийшина боху. Бакъ ду кхел леча. Детальный анализ, Аслан. И снайперш цара Кадыров юххера тег кӀант дуьхьал хӀинца бохург, кӀант дуьхьал хӀинца бохург бакъ хир ду аьлла хетий хьуна Украина? Аслан, и снайперш цара Кадыров юххера тег кӀант дуьхьал. КӀант дуьхьал хӀинца бохург бакъ хир ду аьлла хетий хьуна? Со ца кхета а бохучунна. Тиша, так, суьйре дика хуьлу массеран, Фрея Рокки, маш догӀийла масу, хьан йойла суьйре дика, Фрея. Так, леди, Аслан, стукачей много, цаьрца барт-м дуьйцийла дац, ларло царех, массарех, одно шакалё, из-за них мы оказались сейчас в таком положении. Дала Ӏалаш войла, Дела реза хуьлда, амин. Ӏийса Мидаев, ассаламу алейкум, Аслан, маршалла ду масса бусалба вежаршка. Ва алейкум ассалам, Ӏийса, марша вогӀийла. Вай нохчашна тешам бехк бийр бу аьлла хетий хьуна цара боху. Вай нохчий список чу бехкийна хаьа суна. Шуна шайна хаьий, аса кхайкха дира кху чохь, санкционный список чу кхин бехкаркхаш. 8 шарахь шайца тӀом беш бу. ТӀом болабеллачу хенахь тӀаккха юха дӀа а бехар цара уьш цу юкъера. Уьш бовдийта, уьш дӀабахийта, боба цигара нисдийна. Со-м Зеленский, цуьнан го болчарех кӀезиг теша. Аслан, лично я начала смотреть Закаева из-за тебя, говорит, леди. Да, леди, къинтӀера довлалаш суна. Суна ма ца хаьара шуна кху юкъе вогӀуш хенахь. Со вай просто хьийзадеш, кӀел а дитина, вай хьал долуш, иштта гӀо дора ас Москва волуш хенахь, ахчанца, сох скорый помощь олура тхан юьртара тӀемалоша. Сан номер дагахь Ӏамайора цара, цара хьадийцина хӀумаш ду-кх уьш соьга. Сан цхьа телефон номер яра, цхьа атта йолуш, семизначный хьалха хуьлура-кх уьш. И дагахь номер Ӏамайора цара шайна, хӀунда аьлча иштта цхьа оьшучу хенахь. ТӀаккха хӀара сурт тоьттуш, уже кхузахь Украинехь тӀом баьллар доладелча, делахь вай кхузахь цхьа правительствош ю, тӀемалой бу, арахь нах бу, цхьа цунна га ма гури, Кавказ центр юьйшура, там, кхиниг юьйшура, Кавказ центр юьйшура ас. Запрещённый яра, суна Ӏедал дара тӀаьхьадаьлла, контроль яра суна тӀехь, ша дерг а со гуш вара. Цхьа а хӀума а доцуш санна, вид подавать ца еш, со лелаш вара. снимать тура, тӀехь машинаш лелара суна, кхерамаш туьйсура, прямой уже тӀехь ду, и уже последний стадия. А до этого годами, ца хаьа суна, кест-кест гура-кх суна, машинахь вогӀуш ГАИ-но сацийра со, ягӀа-ягӀан машен. Ас тидам бина яц, хьалха дӀахӀоьттина, менто боху соьга. Они с тобой? Суна цхьа а боху ас, уьш муьлш бу. Масийтта шо хьалха ду иза, со хьаваьлла. Цу хенахь дуьйна дӀа йолаеллачух тера дара-кх церан и суна разработка. Йо, мент тӀеволавелла царна, хаьхкина дӀаяхара машен. Шен мент тӀеволавелча. Соьгара взятка ийца ца ваьхьа ментам. Суна штраф выписать йина. Ну, со цхьа подстава цхьа шена еш бу теша аьлла кхеравелла хир вара кхин. Штраф выписать йина, со дӀавахийтина на красное, чувирзинера со. Красное яра, стрелка бара поворотехь, ницкъ дагадогӀу суна. От МГУ хьавогӀуш некъ тӀехь дуй. Цу хенахь дуьйна дӀа лелаш бара, шадерг тӀаккха делахь, кхузахь вай вежарий бу, хьавеача, шаверг вай ваша ву кху некъа тӀехь. А кху юкъахь йоккха бардак хиллера. Йоккха бардак. Хьекъал дерг, доьналла дерг, кхетам берг вийнера, уголовный делаш динера, хӀоранна меттахвала йиш йоцуш. Дуй, вехха а вихкина, куьйгаш, когаш дихкина, охьа а винера. Нахана иштта задавить бинера цара массо а агӀор, цӀера нах хьийзабеш, кхидерг деш, кхидерг деш. Короче говоря, иштта. Даккхий зуламаш лелийна-кх цу гӀаскхаша вайн. Хьавеача иштта суна ма-хар, суна ма-гарра, суна ма-хеттара ца хиллера. Ну, дам ма дац, ца хилча. Атта далар яра, соьга кхочур дац. Цундела цхьацца гӀалаташ дийлар соьгара, даккхий гӀалаташ дийлан. Суна тӀедеттар дуй хаьа суна, сайн велла дӀаваллалц. И видео кусокаш ас дӀа а ца яхана, уьш шаьш кху чохь ю. Я йогӀур яц ас, дерг хилларг хилла даьлла. Видеош вырезать еш, хьо оцунна топить деш ма вара, хьо оцуьнца маршъеш ма вара, хьо хӀара ма вара бо. Суна тӀедеттар ду, по заслугам деттар ду. Заслужил, значит, раз не хватило ума, дел. Не хватило сообразительности разобраться. Просто доверился. Ши бӀаьрг къойла. Вежарий бу-кх, къанбелла нах бу-кх. Ца хила йиш яц кхин. Невозможно это просто. Невозможно, возможно бохуш, цхьа йиш яра-кх. Цунна. Так, суна-м хаьа тӀаккха, и муха хуьлу тӀаккха, дӀахьаьжнарг цхьа кӀур болуш ма хуьлу хила тӀаккха. Дела свободный гражданин. Иштта дона, бехк ма белла шайн дог додарна. Амма цу тӀехь дӀадоьлуш дац, цӀена нах бу шуна, дика нах бу шуна, шуна гуш бац а, замечать ца бан. Надо собраться. ГӀуллакх хир дац цунах. ГӀуллакх хир дац, надо собраться. Аса чӀогӀа Кавказ нохчий хьабахар Гончаренкос. Хьахбар Гончаренко йина план хуьлийла дуй, цу выступать дар иза, Кавказ отвлекающий хуьлий. Гончаренкос аьлларг хӀинца цу Кавказехь вайн бойш, вайн массарна хаьа. Оцу Кавказехь маршо езаш цхьа къам дац. Маршо езаш-м хир ю царна тарелки тӀехь а еана шайн охьайиллича. Амма тарелки тӀехь цхьаммо охьайиллар йолуш яц царна. Цундела цхьа кавказец суна, татарш бойзу суна, цхьа кавказец, и цхьаммо яздира-кх соьга, суьйли вара иза, свободный Дагестан, туда-сюда. Ни Дагестан, ни другие кто-либо, цара багах йоккхуш яц свобода. Россия йоцуш, ас Москва Ӏаш дац, общаться ма дини, Кавказ, ша верг кавказец ма вари, вайш, веш, клиент, болх беш хенахь, кхин дукха нах хуьлу, и массаьрга а хоттура. Цхьаммо-м ца олура шайн независимость деза я свобода деза. Цхьаммо, Россия йоцуш далур дац вай, Россица да деза, Россия дика ю. Чурки, кхидерг бохуш а лаьтташ дан. ТӀаккха Гончаренкос дӀа а хӀоьттина, Кавказ там черкеш бу цо буьйцург, хӀунда аьлча черкеш масийтта миллион ву дуьнен чохь. Америкехь бу, Турцехь бу, Англехь бу дика, барт бац царна юкъахь, бакъдерг дийцича, дукха бекъабелла бу уьш, амма дукха бу-кх уьш. Влияние ю церан определённое, вай йоцу влияние ю-кх церан. Уьш хьахби цо. Может, это какая-то турецкая тема. Вай хьахдина туда-сюда аьлла. Независимость цхьаммо йоьхуш йоцуш, оцу татарша хьахийра бара-кх, казанский татарш буй, не крымский татарш, уьш-м гина суна, кхузза Гамбургехь, Берлинехь митингехь гина суна уьш, чохь бу уьш, ас интервью эцна цаьргара, Кашаповара, ши ваша ву-кх уьш, кхин а бу, кхин а бу. Эти люди борются, царна, уьш созревший нация, народ ю. Остальные народности, народности. Хьал цхьа накъост ву, народность ю, народности. Вай народность, я вай нация ю, сформировавшаяся нация. Нация, народ, народности. Хьал племена и так далее, и так далее. Развитие хилар дуй. Образованно, кхиъана, кхетам болуша къам бохург дуй. Цу къомо шена пачхьалкх еза боху. ХӀинца, например, кхуза Германия Ӏаш ву со. Суна хьаелла езаш организация ю, со бизнесе гӀерташ волахь. Аса зарегистрировать йо организация ю. Суна счёт хуьлу, са уже юридическое лицо ю са, и са оцу пачхьалкхица, кхузара пачхьалкхица, кхузара гӀалица, кхузара кхечу фирманашца контакте йиш ю, вступать в деловые отношения, цаьрца царна болх бан, цхьа хӀума нисдан, налоговыйца, налог дӀаяла, важа дерг дан, важа дерг дан, сай дан дезарг ду ас. Ас и ца дича, сан болх бан йиш яц. Ну, иштта правилаш ю оха городе, оха страна чу. ХӀора страна ма яй и правилаш. Иштта оха пачхьалкхехь йолу правилаш санна, дуьненан юкъара правилаш а ю. Массо а пачхьалкхо вовшах а кхетта, чу а бахана, короче, ООН чохь, Организация Объединённых Наций, цу чохь барт бина цара. Вай иштта правилаш хир яра, основной правилаш. ХӀора шен пачхьалкхехь шен-шен правилаш ю, но основнойнаш а тӀом бар, машар бар, пачхьалкх признать яр, кхидерг дан, даккхий хӀумаш, кегий хӀумаш, эпидемия хила, кхин хӀума хила, землетрясение, дукха хӀумаш ду-кх цигахь къастадан дезаш, тӀемаш ца хилийта, да, са, тӀемаш ца хилийта кхоьллина ма ю, цул хьалха кхоьллина Лига наций, Второй мировой тӀом баьлла. Первый мировой тӀом ма баьллинехь, и гӀуллакх хир дац, оццул адам вай дийна вовшен, вай тӀемаш беш, иштта, кхачалур ду вай, Лига наций кхолла езар кхоьллара. Цул тӀаьхьа тӀом белара Второй мировой, хӀан-хӀа, пал хилла цу Лига нацино, болх ца бина, несостоятельно хилла, кхинаг кхолла езар, ООН кхоьлла. ХӀинца ООН несостоятельно ю. ХӀинца кхинаг кхуллур ю. Цундела иштта дуьненан юкъара низамца вай да дезаш ду. Вай дегӀар ду, вай наци ю. Не потому, что суна лаьа, боккъал ю вай наци, вай цхьа а народность яц. Народность бохург, я специально вай унизить дан гӀерташ, вай принизить дан гӀерташ дуьйцуш къамел ду и, я неграмотный къамел ду и, народность бохуш долу. Вай народ ю, вай дудаевс, вай наци ю бара. Нация ю вай. Да, можно сказать, я считаю, что можно сказать. Но любой народ шен государство хила езаш ву. Вай цу хӀуманах кхетта, вай пачхьалкх йолуш, чӀогӀа и хӀума ма чӀогӀа важный хӀума ду и вайца хилар. Вай нохчаш бен суна дуьйцуш хезна а дацара, хӀинца украинчу дийца долалечу хенахь. ГӀаьскхи матталахь сайна хезча, со цецваьллера-кх. Ва, ванах, хӀара ма тамашийна хӀума ду, вай дуьйцуш йолу марш вуй, мостагӀа чу веана, цунна дуьхьало ян езий, хӀара дан деза, важа дан деза бохуш, цхьа нах охьаховша гӀаьскхи матталахь къамел деш бу-кх. Я АллахӀ, хӀара боккъал тамашийна хӀума ма ду, валлахӀи, дуьххьара суна хезна, иштта цецваьлла ма ву со цара и дуьйцуш, ну, приятно цецваьлла дац, хӀара делахь. Вай лар, вай бен и свобода оьшуш сага ва вуй теша олий хетара-кх суна, хӀунда аьлча кхечу маттахь, гӀаьскхи мотт бу вайн бойзаг, и цу матте хьо дийца волавелча, кхин къаьмнаш цкъа а хьахдеш дацара. Цхьанна а къомо, цхьанна а къомо, Кавказехь берш а, кхинарш а, кхиберш а. ТӀаккха вай народ ю, нация ю, сформировавшаяся, стопроцентная нация ю вай. ТӀаккха цу наци государство хила еза, пачхьалкх хила еза. Цу пачхьалкхо оха дуьненца юкъаметтиг лелоеш ю. Президент пхеа шарна вогӀуш ву. Цо сом лачкъадахь, и кхоьссина ара вахийта везаш ву, я шен пхи шо дӀа а далийтина, набахти вахийта везаш ву. Цхьа а къамел дан дезаш дац. Коррупци бохуш долу хӀума иза эхь хила дезаш ду. И уггар а эхь, массо а хӀуманал а эхь хила дезаш ду. Массо а хӀинца вай нохчий эхь бохуш долу хӀума дуй, цу массо а хӀуманна юкъахь уггар боьха хӀума хила дезаш ду, коррупци бохуш долу хӀума. И вай дӀа ца даккхахь, вай пачхьалкх кхуллийтар яц. Вай ваьш Ну, вай дохкалур ду, агенташ ма буй, дуккха государстваш ю, шайн интерес еш. А коррупция йолча, цига будут люди продаваться, вот аш коррупция юй цига хаа. Цига бал и ахча лачкъадан вала луур ду саган. ХӀинца муха вай, Кадыровар 100 тысяч доллар луш, 10 тысяч доллар луш, простой мент эр волуша, 10000 доллар луш, 100000 долларш луш, миллион долларш луш, шай цац почташка ара буьйш. ХӀун дан болуш буьйш? Цига луш долу 100 тысяч, 200 тысяч, 500 тысяч рублей зарплата бахьана болуш ма бац и министрш хибиш. Лачкъадан болуш бу, даа болуш бу, катоха болуш бу, ка ца тоха, Ӏовдал ву, саг вац, хӀума яц бу, иштта понятие ю. ХӀунда аьлча и мостагӀчун паччалкх ю. Вай, вайнага, вай уже ларъе езар ю. Боккха болх бу вай бан бийш берг. Вай и бийр а бу болх, ца бича вай дан меттиг бац. Нохча ши хьал и ядро ю, хьал вулкан аьртуш йолу, лава, огненная лава, и санна гуллуш ю. И атомная энергия ю, и ядерная энергия. И аьртугӀар ю. Цхьа шеко яц. Россия шен демаре дӀагӀур ю. ХӀинца массарна а хаьа кхин, хьал дуьйцучам, ас дуьйцург мел а цхьацца болчарна скептически хета, дӀавала, ахьа хӀун дуьйцу а бохуш яздора соьга. Но хӀинца кхета ма кхеттий вай. Россия югӀар ю, ну, вай задача и хӀума тӀех ца далийта. Вай сбоку ца дис. Вай цхьа хӀума доцуш ца дис. Вай аьтту баьлла-кх. Вай уже дуьйцуш ду-кх. Цхьаммо бина болх бац шуна. ХӀинца шаьш бина бохуш дуьйцучара. Шаьш вай вопрос не объехать, не перепрыгнуть вопрос ду вайнаг. Самое кровавое преступление на сегодняшний день. Сирия ца дина, вай цӀа динарг. Украина ца дина, вай цӀа динарг. До сих пор тӀехь хӀу а хила, дальше больше хила мега цигахь. Ну, жо дӀайолуш ю Путине. Уже и пончи, изи я. Со хӀора дийнахь хьожу церан передачиг, хӀора дийнахь. Ца хаьа суна иштта. Почти хӀора дийнахь. И Скабеева, Соловьёв. Каждый день я пытаюсь. Сайн нисделча хьажа цаьрга. Уьш уже вообще гнать деш бу, уьш царна шаьш хӀун дуьйцу а ца хаьа. У церан истерика ю, паника ю цаьргахь ерг. Они несут бред полностью. Атом, НАТО нападение йийр ю оха. ХӀун а динарг дийр ду оха. Тхан къаьда дийр, ничего дийр дац. Шайга хӀинца Украинехь далуш дерг да а дина совцар бу. Цаьрга кӀа делур яц. Цундела юхуш хенахь вай цигахь хила деза. Но муха хила деза вай? Религиозный группировкаш хьан ю яьккхина. Тхо кхузахь хӀун а динарш ду, тхо чу а ваьлла, цхьацца ладегӀча, ас ла а ца дуьйху, цхьацца олуш сан накъосташ а хеза-кх суна. Вай хӀун а динарг хир ду, вай шариӀат дӀахӀоттийр ду, вай хӀун а динарг. Нохчийчохь шен конституци йолуш, шен дӀакхой къомо бина харжам болуш, цу байракх кӀелахь 300 тысяч, хӀинца вайн байракх хьалаийе буьйлабелла, иштта тӀаккха шариӀат дуьйцу. Борза а дӀатоьхна хӀинца. Хьалха борза а магеш яцара, хӀара яцара, байракх, вай байракх, вай баьццара байракх. Ӏарб маттахь шахада даьлла меттехь, хьалха Масхадовс цкъа айинийра. Иза доккха гӀалат дара Масхадовс динарг. Но шен тӀам тӀехь волуш, он мог, наверное, действовать шен из обстановки. Политика, искусство возможного олу, шен долу хьолаца цхьаъ дан гӀертана иза. А цунах хӀинца паспорт а Масхадовс хьалха. Масхадов президент пхеа шарахь хаьржина. Со санна саг ву кхин, шу санна саг ву кхин. И шен хан дӀа ма яьлла, и дӀавуьйда. Иза тӀом беш, до конца иза чекхваьлла аса президент хилча, шен срок дӀа ма яьлла, дӀавуьйда. Оцуьнан полномочия яц, президента король вац, хозяин чеченцев вац президент. Цуьнан бераша, кхиберша, уьш наследный принц бац. Бац, хила йиш яц, нохчий ду вай. Это вообще, это не прокатит вообще, это лепет, детский лепет. Бред сивой кобылы. Понимаете? Иштта хӀума ду. ТӀаккха иштта вай паччахь дӀа а хӀоттийна, вай охьаховшаш дуьйла, да? Вай охьаховшича, цхьа группировкаш хир ю, тхо Украинехь тӀом бина ду, оха кхузахь батальонаш кхоьллинера, оха кхузахь правительствош санна цхьа заключенеш йинера, тхо кхузахь хьаькамаш ду аьлла охьаховшур бу. Цу юкъа агентураш хир ю, кхин а хир ю, важа хир ю. Коррупция хир ю. Цхьа а шеко йоцуш. ТӀом буьйцуш хилларг, тӀом дӀабаьлча, Сан бог ви лелабаьхча цундела. ТӀаккха йо, хӀара шаьш разный агентураш ю, тузикар, музикар. Уьш хир ю. Нах ӀийгӀа беш, хӀинца бохкуш ма буй. Уьш дӀа ца кхайкхабо, дӀа хӀунда ца кхайкхабо? Шаьш цаьрца маза болу дела, шаьш шайнаг кхайкхадан кхийр дела. Цундела ца кхайкхабо. Сан кхийри ваги хӀума дац. Суна хьагиний гӀазкхи агент. Сийна цӀе цунах хьаяла, аса и дӀакхайкхийр ду. Суна вага хӀума дац. Суна хиллехьара, цара, царна оьшург хӀун ду? Со гӀазкхаца связанный ву, кадыровец связанный ву. И ю церан главныйнаг. И йоцуш бохкуш бу уьш суна, зацепить дан. За 44 года, 44 шарахь, цкъа цхьана меттехь ас царна меттиг ца битина, я съёмки тӀехь, я запись тӀехь. Ӏедал цӀабшаьцца а дина ас, адвокат болх а бина ас, Москва ваьхна со, шадерг дина ас. Ну, цхьана дешан тӀехь, цхьана хӀуман тӀехь нохчий Ичкери, вай независимость, вай пачхьалкх ас предать ца йина. Йийр а яц. Дала мукъалахь. Цундела ала хӀума доцуш Ӏа тӀаш бу. Циц кечъеш, цхьа яккхий материалаш ю бохуш, цхьа цумаш ду. Компроматчи, там, Кадыров ву, сан санна, цхьа борз тӀехь йолуша, хӀара яц, и кхин бу, кхин ю, кепкера лелеш. Борз тӀехь йолуш. И кепка а йогӀун охьахиъна, иза а тӀетовга хир ду-кх цара шайн цхьацца компроматаш кечъеш. Шайна луъург декха, шайна луъург. Бакъдерг аьлла даьлла ду уже, сийна цӀе яла кхунах. Нахана, къоман хиъна даьлла, цул тӀаьхьа шайна луъург декха. Цундела вай пачхьалкх хила еза. Вай пачхьалкх дӀахӀоттаеш а вайн чӀогӀа саг веза. И это только дорожная карта, протекторат, спонсор. Цо хьовсал, нохчий, шу шайн пачхьалкхана дагӀа лаьий, хьал Боснехь, кхечанхьа санна, Косовехь лаьа. Оха шуна финансирование йийр ю шуна, кхин а дийр ду шуна. Но шу шайн демократин некъ дӀа а гӀуш, дуьненан юкъара лела низаман дуьхьал ца довлуш, шу дагӀа дезар ду шуна. Цу хӀуманна вай реза хуьлий? И спонсор вайн каравой, и спонсор суна Америка бен ца го, иш вайн карабой, всё, вай шадерг а дӀаталур ду. Потихоньку, сегӀа ца талуш. Может, 5 лет, может, 10 шо, может, 20 шо. Вай президент хуьлуш, вай институт власти сформировать еш, гӀарчӀ аьлла, вай спецслужба йолуш, вай пограничникаш болуш, вай полици йолуш, вай дегӀар ду-кх, Дала вай арми йолуш. ХӀора саги герз леладан йиш йолуш. Вай герз леладан ца мега аьлла деана долу Ӏедал дуй, и герз-м чӀогӀа под контролем леладан дезаш ду. Амма шуьгара герз хьадоккху, ношение оружия или хранение оружия, хотя бы хранение хьайн чохь герз хьуна запрещённый ду аьлларг вуй, иза вай мостагӀа ву. Хьоьгара герз хьадаккха гӀерташ верг, хьо покорить ван гӀерташ, хьуна тӀехь ницкъ бан гӀерташ ву и. Цунна и дагадеанехь. Цундела вайгахь хӀоранегахь герз хила деза. Зударшкахь хила деза, боьрша сагахь хила деза. Шена лаахь, луучо. Но наркологи, психдиспансере полностью проверить не взятка луш, на самом деле йолуш. Иштта бен хила ца деза. Контроль йолуш, баллистический экспертиза йолуш, герз оьцуш, духкуш, кхидерг деш, как дуьнен чохь ма-хиллара правилаш йолуш, патроны отдельно, оружие отдельно, сейф чохь, иштта шадерг долуш, конечно, иштта хила деза, чтобы бер тӀе кхочур доцуш, меллаг тӀе кхочур воцуш, хьераваьллаг тӀе кхочур воцуш, иштта хӀума деш. Но герз вайгара вайн хила ца деза бохург вуй, вай Евросоюз юкъе ца дахкийта, хӀунда аьлча кхера яц Евросоюз юкъе герз леладан. Кху Германия вообще йоккха проблема ю. Амма вай Евросоюз юкъе ца дагӀа даже, вай къомо решить дийр ду и, герзах отказаться дой вай аьлла. Амма вай ван цхьа правитель, президент, кхин цо и къамел дой вай, иза вай покорить дан гӀерташ ву шуна. Вайн тӀехь шена луъург леладан гӀерташ ву. Цундела иза хаа деза вай. Иштта ду, как-то так, да. Для полного счастья остаётся теперь поругаться с чеченскими батальонами в Украине и как за сотрудничество и так называемыми агентами Кремля, как ты их называешь? Кузьмин Кузьминов. Делахь, Кузьмин, нохчи ма ву йо, ник хийца хьайн, цхьа латтанаг. Вербовщикан цӀе ца яккхар хӀун маьӀна ду? Вербовщикан цӀе свободный гражданин муха? Любовчикан цӀе ца кхийтара со. Так, аса цхьаболу шариатчикаш къетабевлла, 1992-чу шарахь кхоьллина конституци тӀе даккха деза бохуш, амма шведера цӀера чӀогӀа дуьхьал ваьлла-кх 2002-чу шарахь конституци тӀе даккха деза бохуш. 2002-чу шарахь хилла конституци яц. Это решение верховной власти нашей в военной обстановке. ХӀинца вай Аслан Масхадовс законно вай президент ву, ввести йина военное положение. ТӀом дӀабаллалц хир ю. ТӀом дӀа ма баьллинехь, цо йина йолу указ отменить ян бакъо ю. Если они противоречат Конституции. Конституция боху основной закон боху дуй. Главный закон дуй. Цу тӀехь бохуш долу хӀуманна тӀера дальше уже детальш, нюансаш кхераш нисйо законца дерг, массо хӀуманца дерг. Иза основной закон ду. Цу законо ца магадо Конституция строй хийца, къомо хийца йиш юй. Къомо дан дезаш ду. Я къомо хаьржина болу депутаташ дан дезаш ду. Кворум йолуш, я военное положение. Ну, есть вопросы, цхьацца долу хӀумаш депутаташ, цхьацца йолу статьяш, главаш, цхьацца йолу главаш вообще хийца йиш йолуш ца хуьлу, цхьацца йолу къомо бен хийца йиш йолуш. Вуьш ша депутаташ бен хийца бакъо йолуш ву. Декъана ю цхьацца особо важный хӀумаш дац. Но и депутаташа къомо хаьржина бу. Кхаж тесна царна наха. Цара шайн воля дӀаелла. Суна цхьаъ вайса, и болх шен дӀакхоьхьуш верг. Хьусайн шуна массарна а вайса, Хьусайн Исханов ву и. Цунна ца дуьйцуш, цунна ца олуш дуьйцуш хӀума дац. Иза ша шена тӀелаьцна болу шен некъ дӀакхоьхьуш ву. Дала мукъалахь, иштта дӀа а гӀур ву. Асан, а что тебе деньги и другие блага предлагали, если ты на крючке? Асан, а что тебе деньги и другие блага предлагали, если ты на крючке? Вац ма элира ас цунна, это неправда элира ас. Это хила йиш йолуш, велавелира со, это невозможно. Цо аьлла. Хьо Аслан вуй боху цо, ву боху ас. Хьо Москва адвокат болх бина вуй, ву боху ас. ТӀаккха хьо хила веза-кх боху цо. Вац боху со. Бех ма велла, со вац цунна боху ас. Йо, тӀаьхьа ойла йира-кх ас. ТӀаьхьа дагадеара-кх со. Аслан бохуш, кхин а хила ма мега цига Аслан. Ну, суна цхьаъ вайзара Аслан адвокат. Москва. Может, кхин а бара цигахь Асланаш адвокаташ суна цхьаъ. В одном деле цхьаьна даже участие принять йира ас небольшое. Эцу Асланица. Цундела просто суна цхьа прокол хилчух тера дара цига или. Короче, со кхийр вуьйш вара-кх. Ай. Так. Такое бы ни было у нас правительство, это хотят растормошить, чтобы сказать, что у нас нет ничего, только кучка разных групп. Ислам, Израиль, по крайней мере, сохранил нейтралитет, в отличие от братских исламских стран, которые поддерживали убийство чеченцев. Бой. А, вы это уже обсуждаете. Так, а как ты смотришь на тех чеченцев, которые живут в Европе? Они же ведь могли бы создать рабочие места в Чечне, в Чечении. Чингиз, как они создадут рабочие места? Ты имеешь в виду вкладываться? Я считаю, что если вай нохчаша вкладываться дой, цара цаьргара хьайоккхур ю шаьл бизнес, цу цӀа Ӏаш йолу и акулаш. Цара цаьрга хӀума юьтур хьайохуш лаьтташ ю, хьаяхана меттигаш а бу вайн ма хаьара. Суна цхьа, конечно же, къомах къа а хета, цӀа болу наха лоьраш беза, хӀинца кхуза Европехь бу лоьраш. И лоьраш цӀа баларе бакъ бара, на самом деле. ХӀинца вайн уьш да, уггар необходимо хӀума ду-кх лоьраш, вай хьовса. Но цу цӀа Ӏедал мел ду царна цӀа баха ца лаьа. Ӏедал хийца делча цхьацца болчарна болх луур дац ша. И даккхий зарплаташ долуш, шайн ипотека, цӀенош ийдеш, кхин а деш Ӏаш болу нахана, не все захотят возвращаться. Вай цхьа агӀо царна условияш езар ю. Опять же, вай и ца яхь, вай развитие хир яц. Боккха болх бу шуна вай ма безаш. Зударшкахь хила деза герз, хӀинца хезира суна, Аслан. ХӀинца звук хьалатира, латири? Привет. Цхьа самоходный гаубица езара суна, молеча. Так. Ислам Палестина говорит, что мы так. Мила вара чу веана? Аду Давлетук. Марша вогӀийла, Аду, хьо хеш гуш ма вацара, дика хан ма яьлла вай. Так, Аслан, Чечня, Ингушетия, Дагестан вовшах тоха бохуш, керла хаамаш хезна Дагестанера схьа, и хӀун ду те? Иза юкъ олцунах. Иза в этот же план. Цигахь муха ду? Туран еш туркаш бу шайн дагахь. Дукха шайн цигахь агентура хир ю церан, шайн къоман мотт буьйцуш нах ма буй, туркойн мотт буьйцуш. Они ближе, они уьш улле бу. ТӀаккха я гӀаьскхаш леладеш хир ду и цхьа кегабеш, я туркаший, гӀаьскхаший цхьаьна кегабеш, цхьа кегеш шайн цхьа кӀур хир бу и. Суна ца хаьа, суна ца хаьа. Но суна ца лаьа со цхьаннех дӀатухийла. Да, со кийча ву, Россия чуьра со ара волуьйтуш валахь, Кавказский объединение хир. Но суна тӀехула Турци ца еза, суна тӀехула Америка ца еза, суна цхьа хӀума ца еза, яга, цхьа гаранти елла на 10 лет, на 5 лет, тхо дӀанисдаллалц. Кехат тӀехь яздина утверждённый долуш, договор долуш хӀума хилча. А вуьшта поменять Россию на Турцию, ца лаьа. Ца лаьа бохург да дац, хила йиш йолуш хӀума дац. Хьуна реально компромат ларе, давно байракх йина хир яра. Яра де придумывать деш. Ӏаш бац уьш, са Москва гӀалахь бизнес юй, юридический сай организацияш ю, хьалха цхьа хилла йолу сай организацияш, консалтинговый, цхьацца белхаш беш. Йисан уьш хьакарайо царна цу чохь, интернет чохь, 10 шо, 15 шо хьалха хилла хӀумаш. Уьш юха кега деш, царех. Ну, эшпаш бу явно лепить беш. СБУ яла, ФСБ яла, суна цхьаъ юьйш, яйша. Цара лелачуьнга иштта лелаш бу-кх. Да. Ислам Мишель. Чисто такой мусульманский ник у него. Мишель. Михель. Если у тебя флаг Израиля, то логичный вопрос, когда появится рядом Палестины? Рядом с израильским флагом появится флаг Палестины у меня, когда палестинцы сделают то же, что делают евреи для чеченцев. Пока я не видел ни одного палестинца, кроме того, который приехал к Путину и сказал, что Чечня внутреннее дело, вот этот их Машаль. Больше я не видел. Поэтому здесь не будет висеть палестинский флаг. Чечня уже проект кийча ю, халифат, Дала маршалла дойла царна, лечению подлежать ца дечун. Длительное путешествие по всему арабскому халифату устроить йийр ю вай пачхьалкхара, Дала мукъалахь, дуьненан гӀо дехьа. Дала мукъалахь. Сидана Дарова, дика хан яра, Сидана, хьо чу яза. Ассаламу алейкум, Аслан Массаьрга. Ва алейкум ассалам. Аслан, ты думаешь, мы сложились из национальности в нацию? Второе. Личностные оценки сыграли роль расхождения с другими национальными движениями и организациями. И второе. Личностные оценки сыграли роль в расхождении с другими национальными движениями и организациями. Ва алейкум ассалам, Седана. Мы сложились как нация, абсолютно я с тобой говорю. Стопроцентную нацию, стопроцентно по всем параметрам. Осознание народа, стремление 4 века. 400 шарахь вай тӀом бара, и шадерг просто так дац. Как нация, сформировавшая независимый, свободный народ, мы 400 шарахь, вай 400 шарахь сов вай тӀом беш ду. Вай толам ца баккхабар, это кхин хӀума ду и. А вай латара, хӀо чкъор хьала ма кхиънехь вай латара, иза вай кхетам хилар ду и. Вай суть юй, вай чохь вай дуьйцург ду и. И ду шадерг а. Арадовр дацара вай гӀазкхийн семьяшкахь вай кхиъна далахьара. Вай бераш дуй, хӀунда аьлча церан кхин хир дара. Да, цхьацца дерзкий, цхьацца волуш хӀума хир дара, но понятие хир яцара, как нации, къоман. Дера вай-м наци. Цхьацца болчара олу-кх, вай, типа, хӀинца сформироваться ца дина демократия, типа, вай хӀинца иштта туда-сюда бохуш. Вайн динарг динчул тӀаьхьа, вайн хӀуъа ала йиш ю, хьайна а дац, амма охьавеш, цӀийгӀа вуьзна, когаш тӀе ца латталуш, охьавеш волу, Ӏуьллуш волу сагана тӀе вахана, делахь, когаш тӀе латта де дац хьоьга, даже и де дац хьоьга бохуш, къамел хьа а дан йиш ю, хӀунда аьлча лазийна Ӏуьллучунна хьалагӀатта де дац, я дуьхьало я де дац. Амма цхьа бахьана долуш Ӏуьллуш ма вуй, цхьа бахьана, страшно доккха бахьана. ХӀара дин диний Ӏадина-кх цу бахьано. ТӀаккха жима бахьана дай. Поэтому иштта ду. А шолгӀа хаттарна, личностные оценки сыграли роль в расхождении с другими национальными движениями, организациями. И ца хаьа суна, Седана, личностный боху. Сан цхьана къоман цхьа хӀума доций хаьа. ХӀинца вай махкахь болу суьйли буй, вайна юкъахь Ӏаш болу, вай мотт буьйцуш, вай болу гӀумкий бу, кхин къаьмнаш ду, нохчий бу-кх уьш, вай гражданаш бу-кх уьш, шайна лаахь суьйли хила, гӀумкий хила, шайна луъучу къомах хила, жуьгтий хила, уьш беда бац вайна. Уьш ас буьйцуш бац, уьш вайнах бу. Это наши люди, вайнахи бу уьш. Уьш вай гражданаш бу, церан бакъо ю. Амма хьал кхечу республикашкахь Ӏаш берш бу, царна и суьйли ма, вай махкара кхин къоман нах, гӀазкхий а даже, тӀамаш беш бала ма беллий, гӀазкхашна дуьхьал ара а бойла, вайна юххе дӀа а хӀиттина, вай белла нах ма буй цига, гӀазкхий а даже. Суьйли вай буьйцур бац, дуй? Вай махкара догӀуш, вай суьйли дӀа а баьккхина, тхан юьртара, Котар юьртара суьйли шаьш нохчий ду аьлла. Шайн шадолу хӀуманах буха а боьхна, вай царна Казахстане баьккхина, хьан баьккхина уьш. ДӀа а баьккхина, вайца 13 шо а даьккхина, цигахь хьан цӀа а баьккхина, дийна виснарг хьан цӀа а баьккхина. Ларам болуш, нохчий а болуш, нохчий цхьа цкъа, цаьрга цхьа, хӀун йолу цунах, близко хуьлийла а доцуш, Ӏаш нах бу уьш. Лара а луш, признавать беш, массара. ТӀаккха уьш бац вай буьйцуш, уьш вай нах бу, уьш вайна юкъахь бехаш нах бу, вай къоман, вай махкана пайдехь нах бу уьш, вай хьаькамаш хилла уьш, вай тӀемалой хилла уьш, кхиберш хилла. Дебийлинаш хилла, конечно, цхьаццаверг суна плевать ду, хӀара къам суна ца деза, я школехь хьо суьйли ву аьллийра, я цхьаммо летташ цхьаъ динийра аьлла, оьгӀаз вахана, цхьаццумаш леладеш иза. Кадыров цхьаццаволчара суьйли ву олу, кхин олу. Нохчий вац алархьама олу хир ма дуй, просто обидно долуш хӀара вайна юкъера муха ваьлла. Амма тӀевеана вуй, вай ваций боху санна дерг. И хӀумаш вайца ду, вай къомаца. Но уьш отдельная история. Иза вайна юкъахь хила йиш а яц. Иза хила доккха зулам ду, развитие яц. Америке хьовсийша, Ӏаьржанаш, мокханаш, цӀийнаш, баьццарнаш, шаберш бу-кх цигахь, къома, раса, массо а. И барт а бина царна юкъахь уьш баца ца хӀуьтту и къам, и наци. И наци боху народ ма, вай цхьа народ ю, а вайна юкъе бохуш болу и суьйли, вай суьйли. Кхиберш, кхин къомах бу, уьш ма цареш ма ю вай наци. Уьш вайнах бу, уьш вай цхьаъш ду. Вайна юкъахь гӀалгӀа а бу, шорта, Ӏийна а бу, Ӏаш а бу. А кхечу къоманаш дерг, например, вай лулара къаьмнаш. Цаьрца аса объединиться дан со реза а ву, цхьа проблема яц, амма ца йисхьа царна свобода. ТӀаккха аса и дӀааьлча, Со царна хӀума бохуш вац. Они не хотят этой свободы. Ца юьйцу цара и свобода. Вай тӀемаш беш, вай леш хенахь, кегий нах бохура, доьналла дерг, майра верг тӀом бан. А хьал цхьа идеологический, политический, интеллектуальный цхьа группаш яц-кх цу къомехь. Хьагуш яц-кх цхьа цхьанхьа, хир ма бу уьш. Хьагуш бац-кх, тхо ду шуна, тхо заявлять деш ду шуна, заявлениеш еш бац. Цундела царна рассчитывать да, уьш суьйли буй, гӀалгӀа буй боху дац вай, просто царна рассчитывать цхьа смысл яц-кх вай. Мы должны, и бу уьш, бу. А личностный боху, суна ца хаьа цигахь хӀун хилла, личностный оценкаш там, и суьйли дика вац, и кабардин, и гӀумки вуй, я хӀара вуй, я масандой къаьмнаш бохуш, и хӀумаш декъара, но это недальновидно дуй, глупо дуй, обидно, оскорбительно дуй, особенно вай кавказчан. Но суна хууш хӀума дац со, я со цкъа а политика юкъахь хилла вац, я хӀинца а вац со политика юкъахь. Дац. Со рядовой гражданин ву. Так, аса дийца хьо воцург кхин дӀа мел верг ФСБшник ву. Не, не, хьо нийса ца кхийтара со ваша, хьо нийса ца кхийтара. После Джохара во главе нашего государства не было ни одного вменяемого принципиального политика, не допустить влияния извне с помощью религиозных приёмов, за которые стояли русские спецслужбы, бо Аду Давлетов. Вот иза ответ ду кхунна тӀаккха, Адугара. Так. Масхадов, в отличие от тебя, не правозащитником был, а лидером нации. А хьо правозащитник шан ву ала гӀерташ ву. Лидер нации Масхадов ву, хаьржина, къомо хаьржина саг ву. Хьо правозащитник шан ву ала гӀерташ ву. Правозащитник уьш бац, я ледар болх бу, я пайдехь болх бац, бохург ду хьайн. А? В отличие от тебя. В отличие от тебя, тебя вообще никто не знает, понимаешь? Хьо санна далеча комментарий язъеш, мол. На, о, красивая борода, бох. Вот, поклонник бороды дуй. Ву ма гӀиллара, ислам ву нядинаг. Те. Далиста вай, друзья. Значит, ва во, ю хьал во, дальше, де дич. Аш комментарий язъеш. Карца ду шу. Так. Так. Ассаламу алейкум, Аслан. Давно не слышались. Как ты? Ва алейкум ассалам. Я отлично. Так. Лариса Макарова. Спасибо большое каналу за борьбу против российского мафиозного режима. Вечная слава погибшим чеченцам за свободу Ичкерии. Амин. Амин, Лариса. Спасибо. А, Костецкий чей наш поклонник, шабаьххан муч. Он советник по теме прости мусульман. Спас всю религию. ДӀаваккха, дӀавалар уже кхуза уже. Религию спасти нах буьйцу кхуза уже. Так. Так. Марша Ӏойла, Ӏадика йойла, Ӏадика йойла. Палестина — это внутреннее дело Израиля, боху, Чечня не Россия. И я с этим согласен. Иза уже жуьгташ къаста дийш ду. Вай бала болуш хӀума дац. Палестина — внутреннее дело Израиля. Пускай евреи разбираются с этим. Зачем нам это? И какая Палестина? Где Палестина? Суна ца мичара Палестина? Какой привет, такой ответ хир ду вай. Лаха йиш юй, Ӏехаш йолу. Это мы уже вышли из этого возраста, уровня. Так, Аслан, начался процесс, в котором ты должен, на мой взгляд, принять участие. Конференцию ты проигнорировал. Но можешь стать делегатом съезда в минимальном количестве голосов или даже без них. О какой конференции ты говоришь? О каком съезде ты говоришь? Меня никто не приглашал. Со цхьаммо кхайкхина вац. Со цхьаммо кхайкхина вац. ГӀазкхий агент ву бохуш болу нах, царна якшаца деш, цаьрца митингаш еш, цаьрца процессаш еш, Ӏаш болу нах со юххе гӀур вац. Я не могу в этом участвовать. Я останусь, цхьаъ бийсо ца виса, я со сайна тӀе дӀагӀур ву. А конференци, а юьйцуш конференци и гира суна. Гулбелла къамелаш ди, хьийша ца йижа со цара дийцар. Ну, къамелаш дина. Ну, селхана сомара шариат кхоллу бусалба пачхьалкх бен хила йиш яц, демократи яц, конституци яц, борз яц, берз ши бӀаьргаш хила ца деза бохуш. ХӀумаш дийцина наха шаьш хийцабеллехь, я тхо кхетта, хӀара ца хилча, хӀара вайн некъ бац, олуш хуьлу. Если же, хӀа, тхо демократи бохуш прикрываться а деш, тхо тхайн гӀуллакх а дина, юха цигахь бардак йийр ю боху, хьал Кадыровс даьлла лечкъина долу, награбленное боху дуй, Кадыровс грабить дина даьлла долу миллионаш, миллиардаш, цунна кӀелхойшина Ӏаш шорта нах бу. Я в этом не участвую. Награбленное бохуш, так мне это не интересно, да. Конференция хилча, хӀун конференция хили, хӀун хир ду, хӀун дуьйцур ду? Суна ца. ТӀаккха цхьаммо кхайкха ца веза, гӀогӀа аьлла ца деза, цӀе яккха ца еза, кехат даийта ца деза, дош аьлла ца деза. Я шайна юххехь лелла йолу цхьа боьха бат йолуш, цхьа боьха бага йолуш лелла йолу и шнырь, хӀинца-м гуш яц иза, но иза шаьш цунах дац цунах цхьа цӀано хила ца еза цунах, цхьа гӀиллакх, нохчийн гӀиллакх боху. Или же хьал наследный принц ву бохуш, охьахиъна, бред комментарий юьйш, хьо хӀун яа дина, гамбургер, хьо ву и язъеш верг. Хьо, я, со юьйш ву, наха язъеш йолу комментарий. Нах психически уже галбевлла. Хьаьнца еза ас иза? Со кхеташ вац. Просто иштта создавать дар ду, имитация деятельности. Она интерес ма дац иза. Имитация. Болх цхьа конкретно хила безаш бу, цхьана хӀуманна тӀе вуьйцуш вала, цхьа результат йолуш. Цу тӀе вуьйцу сага вац, ва гӀерташ вац. Просто заявить деятельность. Закаевна дуьхьал и да, это оппозиция, позиция, что вот это будет будущая власть, юха хӀума хийцаделлачу хенахь. Под эгидой России, Россия вай дӀа а ца хуьйцуш, Кадыров эккха а вина, Навальный, Мавальный, я кхидерг цхьаъ вер ву церан, иза хьан чу а веана, цо давайте кхин а цхьа 10 лет пока в составе Ӏаддис шу, я хӀун яа динарг цхьа особое положение хир ю, вот вам будет это, и всё, давайте, Россия под российским контролем, выборы парламента и президента. ТӀаккха уже как бы ичкерийча бу, но под контролем. ТӀаккха шайн йолу идея дӀа ца ю, Дудаевс, Масхадовс, Басаевс лелийна, хӀума доцуш дерг дойкху. Мы опять ичкерийцы под эгидой договора. Но Кадырове доллар йитча, и ша дега катувар ю. Наказать вийр ву кхин а дийна. А вай чохьа хьал шариатский кхулли, вай чу бусалба нах ду шу, давайте молитесь эр ду, гӀаьскхичо, туркша. Конечно, шун 400 ду, 1400 маьждиг ма дини, дина боху цара, ах со вам приписать дойр ма дуй цара, шайн разграбить деш. ТӀаккха хӀун хуьлу цунах? Как это так? Вай как неразвитие хуьлу, нам не дают дош аьлла, ара до, хьовсийша, вай Дудаевс дийцинарг ду. Дудаевн некъ бу правильно, единственно, дуьнен чохь долу низамца дӀагӀур болуш берг. Дудаевн некъ бу. Кхин дӀадерг уже галдалар ду, уже ошибки, отклонения. А Турция ю, Турция нах охьахевшина шариат дийр ду бохуш. Ӏаш нах бу. Турцино могийти, турецкий спецслужбаш могийти иза. Цара гӀо а до Кадыровна етташ, дӀа цунна деш, важа деш. И могийта. Ну, Турцино шена ца йо, хӀора кабинет чохь Ататюркан сурт дӀатоьхна. Халифат йохийнарш туркаш бу, акхара юьйцуш йолу халифат, халифат бохуш. Цара йоха ца йича, уже цу Османский импери караьлча, уже на спад юьйцуш яра. Вежарш вовшен бойуш, ахчанаш дууш, коррупцеш, роскошь, разврат и всё остальное долуш. Иза кино чохь гайча, иза лайт-верси ма ю, цига реально хилла долу хӀума ша хьаьжча. А хӀинца вайга цхьа шариат ди. Вайх Палестине гӀерта. Палестина. Ахча а чу а тухуш, руководство а йолуш, хьалакхиъна болу кӀентий, маьждигашкахь Ӏама а беш, о, вай, хӀун, курдаш лата деза вай, курдаш, туркашна чӀогӀа ца беза-кх уьш. Давно долуш, дов ду-кх церан. Вай курдаш лата богӀур ду. Я кхечара лата богӀур ду. Суна-м ца лаьа нохчийн къам цхьанна а летийта. Вай леттар уггар боьха гӀаьскхи, уггар боьха мостагӀчо, кху дуьнен чохь цул боьха воцуш волу, многократно вай превосходящий волу мостагӀчуьнца вай летар-кх. Ца летар толар ду аьлла, шанс йолуш-м. Ца летар ницкъ болуш-м. Просто ца летча, вай пачхьалкх вай сдать йо дела, летар-кх. Цунах кхета деза вай. Воина, хьо нийса валахь ву хьо воин. Нийса вац хьо, просто солдат ву. Просто цига тӀом бе аьлча, цига вуьйчу, кхуза тӀом бе аьлча, цига вуьйчу. ГӀаьскхашна дуьхьал леташ вуй? ГӀаьскхашна дуьхьал, вот, тӀаккха нийса ву и. Шен чӀир эца, шен пачхьалкх дӀа цхьаммо чӀир эца бо и, вукхо шен нийсо бакъо дӀахӀоттийна бо и, кхечо кхечу агӀо бо и. Нам нужно всё переосмыслить, обдумать. Нет, так не бывает, де он. Юккъе шорта агентураш гуллина, юккъе хӀокху нах гулбина, вовшахкхетта. Кегари базар ю-кх. Базар. Имитация деятельности ю-кх. Деоккупация Ичкерии. У нас нет никаких лидеров нации. Есть избранный народом руководитель страны на 5 лет. Деоккупация Ичкерии. А нийса боху иза, да. Но Аслан Масхадов, надо признать, Аслан Масхадов военный хенахь, вай ша ву президент нисвелла военный хен долуш. Уьш лидерш бара. Не просто президенты. Со цӀа вуьту аьлла йиш ма ю президенте. Всё, и со реза вац оха балхана. Со кабинет чохь болх бан гӀерташ вара, а хьуьнхахь лаьмнаш чу охьахиъна, тӀе бомбанаш етташ суна болх бан ца лаьа, цӀа вахча волу. ТӀаккха цу хенахь дӀа а ца вуьйтуш леташ верг, это уже лидер нации. Цу тӀехь, конечно же, Аслан Масхадов. Аслан Масхадов вай аьлла ца гӀерта, просто вай долу гӀалаташах юха ца дийлийта гӀерта. Я ларам боцуш Аслан Масхадов ца ви, суна гӀенах гира Аслан Масхадов. Валлахи, биллахи, бакъ ма дуй. А чӀогӀа нийса ду хьуна, дӀагӀолахь, кхин тӀетаӀийла, кхин алсам бийла бохуш. Валлахи, биллахи, бехира, сайн лично иштта цхьа явно а гуш саго. Ой, Аслан, хьо вац аьлла, цецволуш цуьнан. ЧӀогӀа нийса дӀавоьдуш хьуна, полностью вперёд, кхин тӀетаӀийла болх бу. Валлахи, биллахи, гина-кх. Аслан Масхадовна вай хӀума ала ца гӀерта. Аслан Масхадовна юххе а ца бовлуш, идан болу нах буй, уьш бу кхинца, шаьш таӀаш бу бохуш. Так. Тоже много слышал от арабов, восточноевропейцев, сербов, хорватов и других, что Путин и Россия — это very best, это правда. Вот здесь у нас в Германии был митинг русских. Палестинчу бара, палестинский байракхаш эцна. Путин, Россия, бохуш, хьабохуш. Так, так, так. Лидеры всякие, вожаки нужны рабам. В чеченском демократическом обществе народ нанимает чувака, который обязан обслуживать его интересы. Это везде так. Масса демократия, нанятый беловой. Но тӀом баьлча, и дӀавуша уже становится лидером. Так, ладно. Братья-мусульмане приглашены, там чеченцев не звали, не поднимайте тему. Да, да, дийца, дийца, ци хӀума дацара. Хьо специально дӀаваьккхина, хьо вуьйш атта бу, ӀегӀо лело. Аслан, все были приглашены, не отстраняйся, не было пригласительных карточек. Прими участие, будешь знать больше, а может, и примешь концепцию и оспоришь её. Хьаьнца седа, хьаьнца бу вац, со кхечу ма седана. Какую концепцию? Я не поеду туда, где хьал ца хуьлу цхьа боьха цхьа женщина лёгкого поведения, и цуьнан санна мотт болуш йолу цхьа хӀумма йоцу хӀума юй. И охьахиъна къамелаш цо дичу хенахь, аса и къамелаш дӀа а тоьхча, и къамелаш диний хиъча, хӀара багӀара аьлла дӀахаьдча, никто никакой реакции. ТӀаккха хӀинца со тӀе вогӀу везаш хьал ду-кх, дуй? Ца войш шуна со. Эра, эра, дега. Так. Пока они не построят это шариатское государство и не набьют на своей голове шишки, они не успокоятся. Деоккупация Ичкерии. А нийса боху, ну, уже йина и набить шишкаш. Тахана вай маьрша дойлучу хенахь первый тӀом дӀа а баьлла, вай гӀаьскхаш царна за стол охьахевшина, цхьа барт, декъаза барт бара и бан, ну, кхин дан хӀума а ца хилла бина барт бара кхин. И барт вай дӀаболийчу хенахь, уже и шариатский государство построить еш яра. Аслан Масхадовс, цуьнан хилла волу вице-президентс, вукхара Дала гӀазот къобалдойла цара, и дара-кх цара дуьйцуш дерг. И погон яра тӀе йиллина, и байракх тӀехь яздина, иза а дара, Ӏарбо маттала ла илаха иллаллах Мухьаммад расулуллах аьлла. Вай хӀун шариатский строить еш ю, туда-сюда аьлла. Иштта цу тӀе дахана дара, шишкаш вай чӀогӀа набить дина. Кхин набить ян йиш йоцу шишкаш набить дина. Ара дуьйна динено баалаш уьш, шайна луъург дийлаш царна, гӀаьскхашна Ӏадам дитара вай. И къамелаш дина вай. А и гӀаьскхашна хаа ма хаьа, самое интересное, ца кхеташ ма бац уьш, ца кхета йиш ма яц. Ва гӀаьскхаш специально леладеш ма ду, вай специально бердах дохуьйтуш. ТӀаккха вай чӀогӀа нийса хуьлу. Ца хуьлу, ца хуьлу, правилаш ю кху дуьнен чохь. И хьуна ца хаар бохуш, хьо ца кхетар бохуш, и пренебрегать дан йиш йолуш хӀума дац. Но хьалабевллачарна ца кхеттал ца хаал бацара. Ну, вот ошибки. Дудаевс ма гитар дацара и хӀумаш. Бусалба вара Дудаев, цхьа а бусалба дуьхьал хӀума а ца олуьйтара, цхьа а хӀума дан а дацара, до сих пор дуьнен чохь массара а признавать веш, цитировать веш, Ӏаш велла 26 шо даьлча цитировать веш. Иштта хила веза мостагӀа. Иштта хила веза шен мостагӀчуьнца. Так. Так, Ислам, ас хӀума ца динера. Так, вай хан дӀаяьлла кӀентий, йижарий, вежарий. Подставили только так можно два раза покушаться с одной стороны на одного человека. Да, я согласен. Детальный анализ. Акуеву, Окуева, яри Осмаев, Адаму. Подставили украинские спецслужбы. Только так можно два раза покушаться. Церан спецслужбаш тахана ас, йо тӀе ойла йира ас, Тузики, Рамзан Халитов бохуш ву цхьа накъост. Цо чуьйла видео. Цхьа суьйли вала, азербайджанец вала, Тузикица къамел деш, хьо кеча дора, Швеция кеча дела боху. Швеция кеча дела боху, эш буьйцу, Литва вон, поддельный кеча царни, кеча да веш, вара кхуза закрепиться да. Ас и чуьйлча, ну, цул хьалха ас, Невзоровин и ел иза критик йира ас, и всё, и Денисенко аьлла. ХӀинца со бевеш бу уьш. Давай, чуть-чуть ответка йийца туда-сюда. Ас СБУ кехат яздира Facebook чохь. Шуна чу йиллина, шуна чу йиллина ас яздина йолу и текст а кхоьссира ас. СБУ-га яздира. Шу Ӏад ца Ӏай, валла, суна-м разница яц. Цкъа бен ван ца вина, цкъа бен лийр волуш вац. ФСБ йийча, шу дийча, хӀета-вета уьш кхин йоккха разница йолуш нах бац, бакъдерг бакъ хила деза. Со тешаш вац, СБУ ву церан цигахь болу. Бан хир бу царна юкъахь СБУшникаш кхин а бан, элита ма ю, хребет государства ма ю, спецслужба. Иза кхин а ван, года, года дийца цигахь, дӀаваккха, дӀаваккха а ю, хьалаца а ма везий там, хьалаца а веза, доказать дан деза, цхьацца без доказательства цара уничтожить ви хир ву явно гучуваьлларг. А вуьшта, доказательство еза, дӀаваккха веза, кхидерг дан деза. Ну, йоккха система ю цигахь, со ца теша СБУ. Дера ца теша. Я теша йиш ма яц. Ури, Аслан, не смей. ХӀун ду теша, Ури, дицделла-кх суна иза, дуьйцуш а, хӀун дара теша, не сметь деш дерг. Так. Аслан, ты останешься заложником тех, кто не приостановил тебя в нужном месте, когда твоя наивность стала инструментом сомнительного врага. Это не поздно исправить. Ты не приостановили тебя, кто не приостановил. Не, со ца кхийтар, хӀинца аьлча Седана. Вообще с ними контакт. Так. Вообще с ними контакт. А. Так, пусть эти грабли Лубянский себе на горбу таскает. Для того, чтобы хӀинца вовшах а кхетта, хьуна къастала лууш хилча, хьан связи войла, хьажа, тхойгара хӀара даьлла, я хӀара тхан саг вац, я оха тхойгара даьлла хӀума дац. Иштта ду. Хьуна цхьаъ лаьий, хьуна хӀун лаьа, вай цхьаъ деш ду аьлла. ГӀиллакхехь, нохчийн Ӏедалехь. Деш ма хуьлу къамел. Ахьал цхьа политический олу цара, на самом деле, суна юха и дош аьлла ца лаьа, и Денисенко юй, старый, Елена Денисенко, СБУшница ю, и ФСБшница ю, цунна ас аьлларг боху ас. И хадиш ю, и политик ю бохуш. Нохчийн юкъахь и йогӀуш яц. Политика ю, дасто да, политик, конечно, не святой человек, хила йиш яц, но есть конченые мрази, а есть политики. Политики шайна юкъахь разные ма ю уьш. Пусть эти грабли себе на горбу таскают. Так, Сала Лубянский, это придворный Мулла Насреддин. Та Анзор вийца подставить. Вир, къамел дац, да. Цара вир я. Цара, да, подставить. Цо ша хьабар Анзор. Мамихан Умаров вари. Цо ша хьабар. СБУшнига, из барта бин, хӀара дин, важа дин аьлча, цхьа ахча, цхьа хӀума хьаэцна, хьоса а кхуш, короче, цхьа хӀума дира цо. Аслан, вообще должны быть арбитром, правозащитником. Так, друзья, надо закругляться. ИбрахӀим Никархо, 1400 шо хьалха Ӏарбоша массарна проповедь еш, религиозный, динца долу хӀума некъ гойтуш, шайн реализовать дира боху шайн шариат, как государственное устройство. Политический ислам. Всегда получается ИГИЛ. Всем экспериментировать РФ. Абу, ассаламу алейкум. Слушайте, а почему Дуда, когда говорит, что надо... Так, и дика яц, и ник йиш ца лаьа суна. Марина Чеченко, Элаун. Хьо шен йолу образованный йолуш волу дела, хьо ларлуш, хьо юкъера дӀаваьккхина. Юкъера дӀа ца ваьккхина соьга, просто открыть ца дина соьга, болх бе бахара, юкъера просто юххе ма волу аьлла, эккхина ма вац и со. Со дӀаваьлла ма вуй. Со оьшу бахара, хьан корта оьшу соьга бахара цо. Твоя, валла бахара, твоя светлая голова нам нужна. Надеюсь, с моим телом, аьлла, хьан цӀий оха тхайна тӀелоцур дац суна бахара цо соьга. А со реза ца хилахь, шу дийр ду, вуьйр ву аша со аьлла, оха хьан цӀий тӀелоцур дац суна. ТӀе ма лоцур ма. Лоцур дан ма дуй, со минут тысячами уже тӀе а лаьцна Ӏаш ма буй. Иштта къамелаш дара хилларш, чётко, открыто дина къамелаш дара. Просто бакъ дац, ша дина дац элира цо юхе. ТӀаккха сайн тӀамий, ша вега хуьлийла дац и, ала йиш яц цо юхе. Хуьлийла дац и. А потом сан накъосто, запись шайна хазича, вукхо аьллера, бийкаш бина ша. А до этого хӀара тӀом бина шиъ вешин кӀант ву, кхоъ вешин кӀант тӀамехь дӀа а кхелхина. А реально шичой бу. Шича бераш дала бу дӀакхелхинарш. Вешин бераш ду бохуш. Цхьаъ вара. Иштта связи вай, цуьнан вешин шича накъостий хилларг. Вай накъостий связи ваьлла, голосовой хьаяйта, и голосовой ас Закаевиг, кхечаьрга, массаьрга, хьовсал, окху сага аса дӀакхосса, гайта сан йиш йолуш яцара, но окху сага бохург хӀара ду шуна. Хотите, слушайте, не хотите, не верьте. А сан дош Москвара хьавеана, со адвокат ву, а хӀара, короче, воккха тӀемало ву. И он говорит, ша ца аьлла. Ца аьлла ша. Ва муха ца аьлла? Ца аьлла-кх. ТӀаккха запись ю аьлла ша, тӀаккха бекаш бинийра ша. Бекаш муха бо? Бойуш нах болуш, бойуш блогерш болуш. Наха тӀе кхаа сахьтехь, короче, хьан цӀий оха тхайна тӀе а лоцур дац, хьан корта оьшуш бац. Юкъаозаван везара. Хьо уже суна оскорбительно дара-кх, что и предложение аш уьш сайна тӀебаккхар. А Закаевиг ас аьлча, Закаевс и цхьа спецслужбаш, цхьа хӀумаш леладеш, цхьа проверка-м ца хилла теша аьлла, хӀума элира соьга. Цхьа типа того. Проверкаш еш цхьа лелаш ма буй цара, хӀунда аьлча мин яданага. ТӀаккха ас элира Ахьмадига, Ахьмад, со гӀаьскхашна тӀе болх беш валахь, соьга гӀаьскхашна тӀе болх бе аьлла саг тӀе муха вогӀу? Гучу ца волу сразу, суна ма хаьа, со валахь, суна ма хаьа, сайна тӀевеанарг, со гучу, со проверка еш вуй. Всё, кхин и верси кхин ай ца йира. Проверка еш буй, спецслужбаш юй, туда-сюда. Потому что ца олу иштта. ГӀаьскхашна тӀе болх бе. Это вообще, как это? Ну, нелогично, да? Любой саг кхийтар вац. А тӀе вогӀучунна а ша ойла ца еза. Делахь гӀаьскхашна тӀе болх беш волу, ас гӀаьскхашна тӀе болх бийца цуьнга алахь, сразу кхийтар ма ву иза шена еш ерг проверка юй. Хьал цхьа кега а дина, цхьа хӀун а дина, цхьаммо цхьаъ динийра бохуш, компромат а меркел етташ, типа. Всё, типа. Хьо бутт балли тхуна тӀе вогӀур ву, бутт балли, а болх бийр бу бохуш, къамел дина. Ой, вана, сайн тоьха со ца валийта боккха теша ваша аьлла, тӀе ваьккхинера цо, со до того цо къамел де. О, дуьнен чуьра, ши бӀаьрг тӀехула бен дац хӀара дуьне, Дала мукъалахь. Вай дӀаграм дувар долуш дац хӀара дуьне, хӀара боьха дуьне, хӀара дитарх. Но, деон. Хаза нах бу-кх. Гучубойлар-кх. Массарна а бойла, хаьий шуна уьш гучу. Массарна просто продолжают по инерции, дуй. Озам йоккха система хилла шуна, болх беш. Под видом ичкерийцев, ваххабистов, каратистов, кхуза йоккха система хилла шуна. Суна просто ца хаьа, драконни корчум, паш чу корчум баьккхинера ас. Дела гӀийта мел. Хьабелар корт. Те, друзья, ден, Конституция 2002 года, на которой хотят эти аферисты воссоздать ЧРИ, не предусматривает выборы народом своей власти. Народ становится холопом, против чего четыре века чеченский народ воюет с Россией. Дала мукъалахь, вай кхетам болуш дуккха ду шуна. Вай шун магар задавливать, задвигать, дискредитировать, Ӏехадеш, кхерадеш, оьцуш, чудухкуш, дойуш, шадерг деш ду. Вай олуш дерг ца хазийта Россия каналаш дӀакъовлуш ду. Вай демократаш хилча, Россия демократ хилча. Вай хӀун новкъа дара? Да, по идее. Ну, цхьацца хӀума дийча, ну, допустим, ваххабизм, исламский радикализм, ва де букъ бохуш, шаьш воссоздать дина и хӀума. Цаьрца тӀом бан бохуш, тысячами нах байа а байина, хьийзабина болу, и каналаш дӀа ца къовлу. Потому что нас надо представить такими. Потому что и йоккха программа ю хӀара. Боккха болх бу кхузахь буьйцуш берг. Кхийтта шу? Но, нохчий, вай кхеташ ду шуна. Да, вай хьал, боксехь буй тоьхча, нокдаун ю-кх. Цхьа цец волу, мичахь ву ца хаьа, раз-раз олий, гала волу. Амма метта вогӀу, вай нинага нокдаун ю. Вай жима хӀума кхетта, жима ца кхетта вай, вай просто иштта кӀеда аларх. Инзаре йоккха потеряш ю. Страшно, ужасно яккхий потеряш ю вайн хилларг. Вай доьналлий, вай ницкъий, вайн дуьххьара и ца дарий бахьана долуш. Вай иштта чӀогӀа доьгӀна дац, доьгӀна дан а дац, но хьийзабина, галбойла, хьал пытать бина, морально сломать бина, шорта дуккха нах бу вай. Шорта. Дин къам халонгахь ду. Дезориентироваться дина. Предателя иза святой ву, цуьнан некъ нийса бу аьлла, гӀаьскхаша Ӏедал дӀахӀоттийна вай. Нохчийчохь. Цунна поклоняться деш, цаьрца йикшаться деш, цаьргара копейкаш ийеш. Бохуш, кхуза нах бу, кхуза Европе. Кхуза ахчанаш гулдеш. Царна мотт бетташ, церан гӀуллакх деш, уьш гӀаьскхи Ӏедал ма ду иза, нохчийн мотт цара бийцар. Они подчиняются ФСБ, они подчиняются МВД, мотт шайн а дӀааьлларг цара дӀа а, Ӏама хьайн дагахь Кадыровиг, Нохчийчуьнга хьайса. Типа, мотт тухуш ма вац и со, буьйху хӀума саца еза-кх. Буьйху хӀума дина-м ца со. Маж яра аьлли, ламаз дура аьлли, цӀеннаг, шайца воцург. И уничтожить во. Шайца верг Ӏадуьйту. Шайца волчун телефонаш еш, къамелаш деш, раскручивать веш, поднимать во. Оцунах вай кхеташ ду шуна. Дукхах болу нохчий кхетта шуна. Вай дӀа а эр ду шуна, ца кхетачуьнга объяснять дийр ду шуна. Вай цхьа а хӀума дац шуна дайна. Да, хӀинца вайн хьагуш ерш цхьа пена ю. И ша дерг дӀадер ду шуна. Цу юкъе хиллалш Дагестане баханаш ши, хьал тӀемаш бинаш ши, хьал нах лечкъабеш ши, кхиберш, группанаш еш ши, жамаӀаташ еш ши, и лел болу нах, уьш дӀабовла безар бу. Политическая арена уьш дӀабойр бу, нохчий кегий нах кхуьур бу, нохчий йоӀарий кхуьур бу. Кхиъна болуш бу уьш. Всё изменится. Шадерг хийцалуш. Это всё ерунда. Это имитация деятельности. Цара лелош дерг, кегош дерг. Просто цхьа пробный ду шуна. Айса дийр ду ца боху шуна ас хӀинца. Ас и сайн тӀе лаьцна цуьнга и де далур ду ца боху ас. Я сайн план яцара. Сан план просто помочь вай цӀа нах ца байийта. Хьал Гезмахмаев Сулейман ван а веана, иштта ша цу юкъахь хилла а ву, и нах бойуш шена гина а ду аьлла, цо сайн къамел дича шайна. Дела хьажа, ма дика ду-кх цу юкъе, саг хьаваьлла. Цо элира соьга, Дела, аса хьо санна кхуза нах баларе, дуккха хӀума керчар дара хьуна кхуза аьлла. Валла, вукху живой свидетель ву кхуза. Кху чохь хила мега кхетта. Цу хенахь нах совцийра бойучара. Цуьнгара даьлла беркат ду и. Цу юкъе и хилла дохко а ваьлла, он исправил то, что он сделал. ДӀа а лечкъа, ТӀийчане волара иза. Вада вет шен семья хьа а яьллина шадерг. И вуьтур вац. Вуьтур волчу тӀаьхьа бойла бац уьш. Игорь Хвостиков бохуш, главарь банды ФСБ во временно оккупированной Чеченской Республики Ичкерия вара-кх, иза Татарстане дӀа ваьккхира, нах бойучара сацийра. Бай кечйина волу масийтта саг, 10 вара, 15 вара, яккхий хенаш тоьхна чубоьхкура. Уьш а арабаха безаш бу. Цхьа а бехк боцуш чохь бохкуш бу уьш. Ну, уьш байа а ца байара. Чохь бохкуш бала. 15 шарш, 20 шарш, царна страшно хенаш тоьхара, хӀунда аьлча цу чуьра уьш цаьрга хьа ца яийта информаци, царна цхьацца гина а хезна ма дуй цигахь. Но и дело уже европейский, уже американцы, европейцы лелош ду. И дело уже, что написано пером, не вырубишь топором, олуш цхьа хӀума ду. Цу юххе лаьттана, цу юххе нисвелла, ваккхий вий-кх со. Цундела вай цхьана агӀо кхета а, цхьана са гидало шуна хӀума. Ша дега вай дӀанислур ду. Россия шен ден мери дӀаюьйцуш ю. Кхин вообще юхаяьлла меттиг боцуш, хӀинца ойла йо-кх ас, хӀун вина невероятно хӀума хила деза. Россия царна йо берта а бахана цхьа хӀума та а делла церан уьш охьахууш. Суна коьрта чу ца догӀу-кх цхьа хӀума. Цхьа хӀума дац-кх царна цара дуьтур долуш. Цу Россияна. Дала мукъалахь, уьш ша берш а дӀахьокхур болуш бу-кх. Дала мукъалахь, вай цу юкъе дакъа лаца деза. Не тӀом беш цхьана вай чу а кхуьйсуш, а хьекъалца, коьртаца, информацица, анализца болх бан беза. Бан ма бу вай шорта нах кхетам болуш. Уьш хьан гучубовла беза. А старинаш буй, тӀемаш бинарш, цу юкъе хилларш, уьш пенси баха беза, садаӀа деза, вай нохчийн къоме дӀадала деза, кегийчаьрга дӀадала деза. Незапятнанный, нехан куьйгаш когаш ца деанчаьрга, нах сдавать ца бинчаьрга, цу тӀаман юкъехь кӀур ца кегинчаьрга, цаьрга дӀадала деза. ХӀунда аьлча тӀом беш вара аьлла хьуна догӀуш дац и Ӏедал. И Ӏедал массо а къоман ду. Вай цӀахь шорта нах бу. Шорта кегий нах бу, юьхь йолуш, доьналла долуш, йоӀарий, мехкарий, шорта бу. Кхуза Европехь шорта бу. И всё у нас будет Ичкерия. Дала мукъалахь, цхьа шеко йоцуш. Шеко йоцуш. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Ну, тӀе дӀаерзайо ас вай стрим. Дела реза хуьлда шун хьовсарна, соьгара ас вас йина, соьгара хӀума даллехь, суна къинтӀера довла. Цхьа абсолютно вас яйи, гӀо боху бан гӀерташ вац, гӀаскхашца воцучунна. Аса гӀаскхаш дукха сан дов. Ва дац, валлахӀи, ас царна гӀо болх а бина. Цара суна бина. Вай вари дайх дуьйна тӀехь бина хьан бохуш. Бу тӀаккха кхетам, сайн цхьа кхетам цу тӀе ма веанехь. Нисделла кхара, яра хууш, яра лууш деш дац, я цӀера хьийзеш болу нахана, царна зе дан лелаш дац. Ас аьлча олу сан цӀа гергара нах бацара, ас дийр дара. Дала диканиг дойла кхунах, всё будет Ичкерия, Дала мукъалахь. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла шу, вежарий, йижарий.